Дац, нахана мел Ӏовдал гуш ду вай. Иштта ойла йиш дац, дехьара, сехьара вайх чекх са гайтина цара. Абсолютно. Цхьа рентген ца оьшу, цхьа хӀума ца оьшу, томографи ца оьшу. Вайх дохкуш долу ша долу лазарш довза а дойуш. Вайх напрочь чекх са а гина бу-кх и нах. Просто вай адекватный доцу дела, вай царна цхьа гӀиллакх-гӀуллакхаш лелош дац иштта цхьа. Хуьлуш делахь, иштта цӀеххьана могуш ма бац, я нах гуш ма ваха, хьар-хьар бохуш, иштта ца вала вайн къежа а къежаш, лелахар бу-кх уьш олий, хета суна цӀа. ХӀорш хӀуъа дийр долуш ду, да, цхьа боьха фанатикаш йолуш. Царна иштта къежаш Ӏадвитар вари техкар бохуш. ТӀаьхьарчу хенахь иштта сурт хуьтту суна. Марбос лелаш дерг ца гина хьуна? А чу веана? Случайно веана, сан чу веана. Вен. Вайн тӀам тӀе дахийта гӀеш лелаш дера. ХӀа, и случайно цо аьлча, цо цец ца валарна чекхваьллера со цо, Богдан Филиппович, со случайно цец волуш вацара в любом случае. Сам себя выдаёт. Иштта вай, иштта Ӏовдал хета, хӀокху чохь йисина йолу цхьа жимма ойла а еш, шен хӀуманна, шен долчунна, шена тӀехӀоьттина болчу балана ойла еш болу нахана. ХӀинца вуьш санна иштта Ӏовдал го-кх вай. Хетий хьо, Лёха? Да, да. Вайх чекх са гина ма вац царна хӀинца. Амма, дуьхьал, дац, на протяжении 400 лет, дуьхьал, сколько волка ни корми, всё равно, короче, в лес смотрит, баьхнаш бац. Да, да. Уьш гӀоле кхета, хӀорш шуьца кхета хӀокхарна мотт. Шайн полностью чекх са гина ма вац кхарна. Шайх Хезаш вацара хьуна, прерваться ца динера хьуна. То ли с микрофоном, то ли с наушником. Сорваться, да, что? А, гӀуллакх доцург дуьйцу ма ца, Ӏа тӀера ву со. Не, иза-м шен бала вала иза-м. ГӀаьскан мотт хууш нормально шен. Шаьш везар яц меттахь шу боху, дин дийца боху яц ма. Не, 100 шерашкахь, 100 шерашкахь, 1000 шерашкахь хаа а хууш дац, адамийн психологи а, ша долу хӀара Дала кхоьллина долу адам сен кхоьллина, ша долу хӀуманна тӀаьхьа а хиъна, дӀахӀоттийна адамийн цӀеннаг дуй, адамал дӀа а хӀоттийна, дӀабахана болу нах вайн дитинарг. ХӀара вай тхан адамалла а олу, кхунах нохчалла а олу, хӀара вай хьакхабохьуш бу хӀара некъ бац. Ша дерриге девзина моьтту царна, шаьш психологаш хила, кхин а хила, важа а хила. Оццул вай Ӏовдал даьхна моьтту нахана. Ну, вайна юккъехь цхьа сув бисчахьана, да, цунах цӀе таса йиш йолуш ма дуй вай. Оцу хӀуманах ца кхета уьш хӀинца. Они ничего не поняли. Дац, куда они попали. ХӀокхарна шаьш полностью хӀун хадийна моьтту? Ца хадийна, шайн да хьакхийча валларш. Ассаламу Ӏалайкум, буьйса дика йойла шу. Шу деш? Цхьа вуй вай чохь хабар дуьйцуш? Ва Ӏалайкум ассалам. Хьан хир буьйса дика. Къедам вогӀу мила ву те? 53 692, марша вогӀу. Буьйса йойла. Марша догӀу, марша, мел век вогӀу, марша. Муха дохку шу, хӀун деш ду шу? Шу хӀун дуьйцуш дара те, эца Россел дага а деана, чували аьлла, тӀекхача чували, шу муха дохку шу? ХӀара лело шу? Эфире вадугӀуш Ӏаш ву со. ХӀа, хьо чу вогӀуш йоьхке тӀатулгӀе. Хад ма йира тӀатулгӀе, чӀогӀа хаза йогӀуш ма йира. Да, ас со хӀунда, со вохуш, ю вайла дац шуна иштта, со марша мукъ со вохуш шуна. Это, мелла, короче. Маьрша чу вохуш шуна, марша вогӀу олуш. Иштта ма аллара, вай ма аллара. Дала бу хастам, дика ду хьо маьрша волуш, могуш волуш. Иштта вохуш, шайн цхьа нохчийн мотт Ӏамийна иштта, тахана иштта, «Ассаламу Ӏалайкум» ца олуш, маршалла ду шуьга бохуш, чу бохуш, цхьацца нах боху. Аса аьлла дера шуьга, иштта, «Ассаламу Ӏалайкум», дуьххьара и аьлла, и олий, чу вер со ван. Ну, и шу варам, цхьа чот яцара, цхьа ма дац, уже понятно. И аьлла веанера со, далахьа, шу дукха дийш ду-кх суна, всё равно. Марша догӀийла шу, марша могуш догӀийла шу, эр ду-кх со шуьга. ХӀинца олуш ву со массаьрга, сайн бойшаьрга, бийшаьрга, даим дӀаолуш ву, дӀа дийш ду, дӀаолуш ву, хӀинца ладугӀуш, Ӏаш ву, вочу. Короче, наггахь юкъа волуш ву со шу. Шуна аьлча, вайн массарна юкъа наггахь ца ваьлча, хӀокху дац, вала вийш ву, бакъала долу хӀума дукха дийш ву, бакъ долу хӀума дукха дийш ву, цундела чу вогӀу со. Бакъдерг дийш ву со. Харцдерг дийш вац, бакъдерг дийш ву. Дийш ву, короче говоря. Иштта наггахь юкъа ца ваьлча, ца Ӏа ву со. Да, дика доцуш, хьан ваьлчий дика доцуш, хаа, хаа сайна, далахь ца ваьлча, ца Ӏа ву со наггахь. Шуна маршалла дала. Маршалла дала, важа дала, кхидерг дала. Марша вогӀийла, да. ХӀун дийр ду, хала мел дерг кхочуш тӀе кхаьчча ладийш хьал ду-кх вайгахь дерг, хӀун дийр ду. Да, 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 и хьал ду, да, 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 вала лаьа суна, кхидерг дийца лаьа суна, далахь. Вай кадолуш дерг, вай кадолуш дерг боху дуьйна, вай мелла дийца йиш йолу дийца ду вай, наггахь вала. Цара кхин матан иштта, наггахь вала, таппа хьийзаш вац, пока дика Ӏа ву, нормально ду. Так. Сан маршалла ши кховдийчи, эш схьа кховдийчи, самукъадолу со. Эш дуьйцу суна ладугӀуш, Ӏаш ву суна со. Массо а адам ду суна ладугӀуш. Вот чӀали шай, хаза Ӏаш ду шуна, дика Ӏаш ду шуна, шу дика Ӏаш ду шуна. Вот чӀали эш, къаьлла волчу болх бе, эш дика болх бе. Къоман болх бац. Дуккха адам ма, дукха хӀуманаш кхета, кхета Ӏаш бу шуна. ХӀинца цхьа хӀара вайн хӀара хӀун ду, хӀара ву, хӀара ду, хӀинца тӀаьхьа хир ду, делла. ТӀаккха ладугӀуш нах хир бу, со санниш хир бу, бистхила баьхкаш болчу нах хир бу, ну, шорта дуккха. Нам не положено слушать. ЛадугӀу всё равно. Самукъадолуш всё равно. Нормально ду, нах хилар доккха ду. Бистхила йиш йолуш, хабар дийца йиш йолуш нах хилар доккха ду. Иштта хьал ду, короче, дийца, дийца, хӀинца кхин дукха ца дуьйцу ас, кхаа Ӏуьйранна, чу ваьхна. Карор ву со, суна йиш хьал дац цара, ладугӀуш Ӏаш ву, просто лелах суна чу ваьлла, со маршалла делла шега, ца хин поддержка сайгара какой-нибудь ца. Ца гӀорто ю хаийта, лелах со. Йолуш ю шуна, гӀорто, шорта ю шуна, просто молча сидят. Иштта хьал. Кхетарий шу, ца кхетар? Да, да. Ларвала веза, ларвала веза, кхетта. Ларвала веза, ларвала веза. Вот такое положение. Шу хӀума да. ДӀадийца хабарш дийцина, да, ладугӀуш ву шуна со, оцу наггахь юкъа вастам бу аса. ДӀадуьйцуш, цхьа юкъа ваьлча, цхьа юкъа вагӀахь. Шуна хабарш дийца там бу аса. Иштта, хьал кхин ма да. Да, лардо шу массо а, закон, закон хабар ю хаьа суна, дуккха адам ас ма аллара, долуш ду шу. Да, хӀинца а шен хӀума дезаш нах хилар доккха хӀума ду хӀара. Тахана куьйгалхошка ладоьгӀча ма цхьа а ма оьшуш буй те. Тецарш. Дала дуьнен чу кхуллуш Ӏарбой бу кхоьллина балахьара дика бара. Атта дара. Кегийрхой даже, ас са чохь даже, са чохь даже гуш бу суна. Бала бац, тамашийна ду кегийрхой, кегийрхой нах. Кхетам гӀерта со, всё равно, короче, не поймёшь, вообще дӀабахана бу. И хьан чохь волу кӀант, короче, маж дӀахетта. Хьуна хьалха вуйла лелаш волчу ас, короче, масийтта ваьлла. И дӀаяккха ийш хьо дац, и дийца дац, хӀара ма леладе. Ас хьуна сайн дена хьалха маж дӀахетта, лела эхь хетта, хьайна эхь, суьйза хетта суна эхь. Тхан дена хьалха, тхан баккхийчарна хьалха маж дӀахетта, суна муха лела. ЧӀир тӀе чӀир или, да, белчи, и, я помню, было такое. О, лелий дац хьуна. Короче, да, не, мода. Мода, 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 мода. Это мода. Кхеташ вай, мода йолчунна тера ду. Яра иза мода ю, иза цхьана хенахь клеш хачеш лелош мода яра тхуна. Да, и мода ю. Мода ю. Мода а хила Ӏад дисчахьана, хӀумма а дацара. Фанатикаш хила дац, оцу модан фанатикаш хила, нехан кортош даха а ца гӀиртичахьана, нехан маршонна тӀе. Не, мода ю. Суна эхь хетта лично, тхан дена хьалха маж дӀакхайкхийта. Цкъа гайта вай нохчашна даьӀна эхь хетта ду. ДаьӀна вай лардина ду емаш. Та, тезет даьлча цхьаъ велча или цхьаъ чӀир тӀе еш, иштта лелош хӀума дара, маж дӀахетча, дерг. Хаа, хаа, массарна, маж дӀахетта волу, или цхьаъ велла, иштта хаа хӀума. А вешта просто маж гайта эхь хетарх, короче, ничего себе. Дас, короче, муха тхо йоккха машина, муха хьо леладо. Ас и цкъа лелийна яц, ас цкъа сан жизнь лелош яц, маж цӀа воьду со. Да, вообще, обычно ас маж лелош яц, короче, ну, обычно, да, массара хӀара хьемаш бахьан, ну, цара дийцчи ас лелош яц, да. Са чохь волу кӀант лелош ю. Ас лелош яц, са чохь волчу лелош ю. Мода боху лелош ю. Я ему объясняю, он всё равно. Это, я ему объясняю, правду, неправду, и он, да, я говорю, ас лелийна боху. Объясняю я ему, я ему объясняю. Сайн дена хьалха эхь хетта, эхь хетар суна, он всё равно носит. Ну, и что я сделаю тогда? А хӀун дийр ду? Аш хӀун дийр ду? Вай хӀун дийр ду? Ну, со два меньше ву. Со кхин хӀун дийр ду? Вообще, бала сан. Ну, короче, тамашийна положение шу хӀара. Ца иштта, со стороны дуьйцуш хуьлуш наха ю, тӀаккха дика хьалоцу. Ахьа дийца дезаш хӀумаш ду, вай дуьйцуш дерг, аш дуьйцуш дерг а дийца дезаш хӀумаш ду, хӀунда аьлча дийца а дийцина, иза хьалаьцча, чӀогӀа дика хьалоцур ду хӀума, дийца дезаш ду, короче. Короче, Дала аьтту бойла, Дала, вай боху, вай ма боху, вай ма боху, нисдойла хӀара дерг хӀума. ЧӀогӀа цхьа карцахдаьлла, цхьа хӀу генадаьлла положение ду хӀара. Цу тӀера цхьа доӀа де, валбалай, балбалай. Алалай, балалай, дорожо, дорожо, вай дисделча, вай дисделча, сам ара муштар. Балай, малай, бо, дорожо, ас аьлча, бо. Ас аьлча, муна дац, цхьамма аьлча, дац, цхьамма аьлча, ас аьлча. Иштта-м хьайн нохчийн маттахь ала дан мегаш ду хьуна и доӀа. Дела, со-м деш ву, суна сайн сиха сан доӀа до, Ӏаш ву со. Со гена вуйш вац, сайн доӀа до со. Дала диканиг дойла олу со. Дала диканиг дойла олу со. Ца олу со, муха эр дара? Хьалха сайна хезнача, ну, хӀинца суна просто хаьа, короче. Цхьа Дела вуй хаьа суна, цхьа Дала вуй, цхьа Дела вуй, вайн навец Дела вуй бохуш. Аш ду вай, и волуш ву. Ца хаьа суна хӀинца дуьйцу хабарш, ца хаьа суна. ХӀинца ша дерриге делла хабарш дуьйцу. Оха базар дӀахьо, со майдиге далахьа, майдиге хьаста. Цкъа телефон тоьхна, цкъа телефон тоьхна. Цкъа хьешашка. Мара дости дарх, пятница дарх, короче. Пятница маьждиге вахана, вахана со. Пятница ма дарий. И мара дости дар маьждиге вахана. Ицца, иза маллига, ладугӀуш, ойла е. Аш дуьйцург ду сан кхерчохь, иза маьждиг чохь дуьйцург ду кху, ладугӀуш. Ай, со, короче, дӀаса а Ӏаш сай. Короче, запал бу кхаьббеги, кхин баьхча. Да, дин де, массарна. ГӀоли де, гӀоли дара, ладугӀуш, гӀоли дерг хьалуьйцу, ахь меттиг болуш бу, дика, Дела къинхетам бу шуна, интернет йолуш. ХӀара хӀинца цхьа а ма дац хӀара хӀумаш. Дукха, ма доккха хӀума ду хаьа шуна. Суна-м ца а дукха хӀумаш. Шуьга ладугӀуш, ойла е, хьан ду со. Дагахь да, цӀера хьатоьхчий, вукху хьатоьхчий, и нах гӀуллуш бац те волий. Или цара шуьга ца дуьйцу те волий, ойла а йо ас. Оказывается, цхьаммо ладугӀуш бу, а дуьйцуш бац. Ну, как лицемерие. Молчат и всё. Даже хӀо группе чу вала а дар, хӀо, ну, группе чу ваьлча, масалан, сих-сих, дӀахье, группа дӀахьо аса телефон тӀе. Как обычно. Со дара, юьйцу хӀокху дӀа аса. Ан телефон хьа, проверка хьа, цара. И дӀайоккху ас. ДӀайоккху, чу валу со касса. Нормально. Иштта хьал ду, короче, оцу. Дукха дийца хӀума яц суна со. Додо шеги. Хьайн микрофон дӀайиа. Программу утвердили они. В первую очередь, кто нарушает закон, там нарушать не наши, иш бу, кусар гуш. Вайнаш хила мегаш бу цу юкъахь. Вечером почитал это. Вай царна леррина долу гӀиллакх шайн бале дала кхерам буй? Да, да. Мила вали аша май, мила вали церан сирийский наци ваханчарна. Президенту бохуш вац. Свой попросил там, от собачки. Ну, короче, договорились они там. В течение года 1 миллион за ворот рвали. Ну, в первую очередь, да, кто нарушал закон, наверное, был больше. ТӀаккха а мел къинхетаме бу буй? Да. Иштта арабохуш, дӀабохуьйтуш, кхин ахча ма ло цара на руки. ДӀабохуш болуш дац, не просто дӀабохуьйту. Европа бохуш хабарш дуьйцу массара. Реза боцуш хуьлу кхин тӀе валла дий. Ва хазахеташ ву хьо иккхина. ХӀун дера? ХӀунда аьлча цо, эй, Ӏилманпаша эр ду. Ай, Асланбек иккхина, текхийнарг тхан юьртара 1 метр, ах метр а воцуш кӀант вара. Эца Асланбек жима эца штабехь волуш эца кӀанте олу 1 метр, ах метр бен вац. Делахь хьо вацахьара дегӀ а яра цуьнан цӀе жима волу, дегӀан жима волу дела. ДегӀ. ДегӀ хьо вацахьара хӀара гӀала дӀаяла езарера вай бара цу эца штабехь. Эца дегӀо араваьккхина ву иккхина а волуш Асланбек. Хетий шу? ХӀара эца Асланбекана хила дезарг хила бохуш. ТӀаккха хьо санна Ӏелимпаш хилча, и дех бохуш волу кӀант эца бераш текха ца веш, и ша волчу Ӏаддуьту везар вара, вахьа кхоьссина. Эца бераш иккхина вашшехь, эца минный поле тӀера ара а ваьккхина, хьавалийна-кх цара и. Хетий? Шу юьртара вуй Ӏелимпаш? Вац, Чечнара ву. Ну, цхьа тӀаьхьаьжча, суьйлий ву-кх иза. Первый тӀом боьдучу Чечнахь цхьа бутт, ах бутт баьккхина, суна Ӏелимпаш цига гина вац, вевзаш вац. И суна вевзаш хилла волу, и первый тӀем тӀехь цхьаьний хилла волу, шолгӀа тӀем тӀехь и цхьа кхин а накъост вара. Иза цхьаьний шолгӀа тӀем тӀехь хилла, и суна вовзара, кхин цхьацца бераш а дозара, суна Ӏелимпаша цига гина цӀа а вац. Цигара бераш а дозара, уллера белхадоьллура бераш а дара цигахь хуьлуш. Иштта хилла долу бераш довзара суна, белхадоьлланчаш довзара суна цигара. Но суна Ӏелимпаша вевзина вац цигахь. Но суна новкъа хӀунда до, хӀунда дуьйцу цара? Ӏелимпаша и Асланбек иккхича хила дезарг хилла цунна бохуш хилча, тӀаккха ша ца лазийначохь лаза а винера бохуш дуьйцуш хилча, суна и хӀумаш ца деза суна. ХӀара нах бац и питта чуьрчу деза. Оправдаться ма дан дезий, ва дун вета хьо аьлча дац. И тӀом чу болахьара бохуш леллачарех ма ву иза. ТӀом чу бахьара бохуш. Первый тӀом бале цхьацца герзаш хӀумаш кегош делла стаг вара. Суна и вевзаш хилла стаг вац, цо ша дуьйцу, иштта цхьацца кӀур кегош вара ша бохуш. ХӀара кӀур кегий нах бу вайн бале бойуш буй. ТӀаккха Закаьн уллехь Ӏелимпаша а хуьлу, Рубати а хуьлу. Вара, мила вара и Хьусайн, Джамбетов вара. Джамбетов вара хуьлу. Ну, цхьа шайн аьтта болу, цхьа круг хьанисло-кх, цхьа круг, шайн цхьа аьтта болу нах хьанисло, цхьа хьагулло-кх. Царна юкъехь нормальный нах бу, царна хӀумма а ца боху вай. Но хьагуш болу Ӏелимпашера санна нах бу, со царна юкъехь Ӏийр вацара бац. Закаьн и мига, значит, Закаьн. А и хӀун стаг ву, хӀунда ца хьаьжу? Суна и вовзар тоьаш ду-кх. Ас подвал чуьра араваьккхина стаг ву-кх со, шина позици а Ӏийна, кхоалгӀа позици йоьдуш, и цхьа хьан позици а воцуш, подвал чохь Ӏийна стаг ву, кхидӀа я соьца воьдучун ван лууш хилла стаг вац и. Вай хӀокху чохь Ӏаддитта вай дайийта вала. И тӀемало ву бохуш, цо ша лазийна питташ юттуш. И нах ца оьшу вайна, питташ буттуш хьалха буьйлуш болу нах. А Кадыровера ца оьшу, ша вогӀучеран пхи стаг эцна, 1000, 2000 стаг вадар бохуш, и питташ юттуш болу нах ца оьшу. И 1000, 2000 къонахой бу уьш, борш боцуш бара, пайда боцуш бара боху, нохчий дуьнено лоруш болу къонахой бу уьш, ша вогӀучун и дара, ша ву, и 1000, 2000 яссуш ю пайда бу, и нах вайна ца оьшу. Вайн къоман питташ ца буттуш, дог лозуш, эца бахам тӀе а ца гӀерташ болу нах беза-кх вайна. Новкъа ду-кх суна иза, примерно бан иза. Хила дезарг хилла бахара-кх цо эца Асланбек. Хила дезарг тӀаккха, иза массарна а хуьлуш хуьлу-кх тӀаккха, Асланбек санна ма бу уьш ша. Эца къонахош хьалхаваьлла хилларг ма ву, эца хьалхаваьллачунна хила дезарг хила бохуш волу стаг вац. Ца оьшу вайна. Накъостий бац цуьнан. Цара бун бохур ду цара, иштта дага хӀумаш долуш. Тхойшинна Ӏиттаделла хӀумаш ша хаьа суна. Ас цуьнга элира, шу санна шайн цӀахь Ӏа дезаш дара аьлла. Цомсо ара хӀунда ваьлла хууш дезаш, шу шайн цӀахь Ӏа дезаш дара. Бутро марша вогӀийла. Хиш вас меца Бутро. И хӀу къамел ду, марша вогӀийла боху. Шу силам луш да, да, цо чохь. Аманту биллахи, дӀадуьллуш дац. А? Я не признаю такого чеченца, это какой-то бред. Маршалла ду шуьга, кафирш, Деле маршалла хуьлда. Маршалла могуш хуьлда массо. И всё равно ещё цхьа языческий, Делера маршалла, ца Ӏакх шу. Всё равно жахилия еза шуна. Ещё дайши хӀума те, дӀа ца долчу. Тумсо цу тӀехь ма валийний уже, Тумсо цу тӀехь ма виъний уже, политический деятель. Вай и бохучунах, и бохучунах беш бацара, шу ши стаг, ах стаг хӀун дан гӀерта ца Хеш вац Бутро. Вай канал еш сан наездина суна. Нормально къамел деш, глушить вугар. Молодец, говорит, седьмое небо щас прилетит. Связь яц цигахь. Сана нагва хиру. ХӀун боху хаьий? Ас хӀун боху хаьий? ХӀокху чохь петушиться до кхарна нахана юкъахь, террористический угроза яц петушина. Аса личку вон, хьан верза хьо мичахь бойуш ву, хьо муьлш бойуш лелла, хьо хӀун головкаш, хьо хӀун, хьо мила ву? Со мила ву, ас ца олу. Хабар де, иштта хӀун дан ду, хӀун дан волло, иштта хӀун деш. Хьо шегара цхьа даьхкинчу вуьсу хьуна. Вай со абада, соьга оллаг дӀаала ма деза шица полициг, любой кефириг, ничего, и хӀу къамел полициях кху вер боху. Ва муджахид вац со. Полициях, хьо муха кефирский полици ма ю, хьо цара кхера ма ца веза. А цаьрга дӀаала деза соьга оллаг. Хьо чохь нохчашка аша оллаг дуй, дӀаала, юха цхьа сий, ларам, тӀалам, цхьа хӀума лелор ю шу царна. Опущенный шаьш ма яр йолу. ДӀаала, Дела да, аша шу лорар ма ду. Со таг вац шуна, со шуьца лерам, тӀалам ца хилахь. Аша хьо чохь массаьрга олуш дерг цаьрга дӀа а олий, цхьа а проблема яц. И шегара цхьаъ даьтта яц, шу хьо, яц. Вай, сабар де, сабар, и хӀу къамел ю, цхьаъ даккха гӀерташ. Дера вац-кх со-м цхьаьнгара цхьа хӀума даккха гӀерташ. Хьо дахана юкъахь дуьйцург кхечанхьа а дийца боху ас. Нохчашна юкъахь шаьш олуш дерг. Церан нана лелор ю ала шаьш. Церан зуда хьа а яьккхина, и зудчун наложницина хоьхкар ю ала шаьш по кругу. Ала, церан йоӀарий по евро бухкар бу ала. Со таг вац шуна, ас шу тӀаккха лерам ца бахь. Ну, вуьшта ас шу опущенный пидорасаш ю бохур ду со дӀакхаьччахь. Дуьхьал-дуьхьал эр ду, хӀокху чохь эр ду, миччанхьа эр ду. Шаьш боху, нормально и хӀума хилчахь, эцу полицехь кхера оьшуш дац уьш, хӀунда аьлча. О, баххарш нормально дала, эцу полицера хьалха дийца йиш йолуш хила дезаш ма дай, нормально хӀума хилча, кхера бен ца хилча, нехан коча гӀерташ ца дийца йиш йолуш хӀума ма дай, вайга оьшуш хӀума дац. Дукха, Аллахьа дин массанхьа хила ма деза цхьатера, хӀара шен да велла деза, нохчашна тӀедилла аьлла даийтина-м дац цара. Массанхьа дӀахӀотто дезаш ду-кх хӀара, слово Аллаха, тагӀутский законах со ца веш. Фу мила ву хӀара, хӀара яц хӀара, опущенный суьйле яц, Сулейманов. Ахьа, иштта Конституция Франции хьа а эцна, я эту Конституцию Франции в печь брошу. Да, любой может её бросить в печь, аьлла. Любой, короче, неровно дышащий, любой, кто, короче, не согласен с этой конституцией, это ничего ценного в этой нету, в этой книжке. Её можно бросить в печь, аьлла. Аьлла, аьлла, цхьамма аьлла, да, да, Сулейманов, скажи это французам, то, что ты говоришь чеченцам, что чеченскую конституцию можно бросить в печь. Вот насчёт конституции Франции это скажи, они тебя опущенным сделают сразу же. Дела дӀа а вийр ву-кх, Дела дӀа а вийр ву-кх. Чу вуй, ублюдкаш, короче, хьа а яьккхина. Нохчи же, шу кхин нохчи ду бохуш ца лела. Цунах гӀуллакх ца хуьлу. Шу я бусалбаш ю, я нохчи ду, и цунах цхьаъ хир ду. Ну, шаьш бусалбаш ю, нохчи ду, тхо хӀара, цунах кхин ца ловш шуна вай. Нохчи цӀе аша кхин ца бехйо. Оцу любой общественный метте шен Ӏуьрг хьалагӀаттош верг вац, ша дерг дийца кийча хила везар ву хӀинца дуьйна. ДӀа а ца лечкъош чу цуьра хӀумаш. Хьо бусалба дин тӀе хӀуттучий, хьо мила ю а, хӀун ю а хаийта, чу чохь дерг ша дерг къобалдан дезар ду, а ца дахь, видишь ли, со цхьа аят къобал ца дича, бусалба хуьлуш вац цхьа хьадис. ХӀорш ялх, пайхамаре, ялх, то есть Аллахе аяти, пайхамар хьадиси хӀокхара отрекаться деш, хьокхуш болчу бусалба хуьлу. Цунах ца ловзу вай. Вайн хӀинца шу бахьанехь оха бусалба дин Ӏамийна хӀинца. Сан ворхӀ чёрный пояс ду по Коране, Камасутре Аллаха. ВорхӀ ду, пхиъ иза ду по хьадисам, пять поясов. Вай хьан дуьйла шинца, вай ху вару, нохчи бусалба бу бохуш, болтать еш, юьйлал лелаш еш, цхьа а хьан ма ца йогӀу шу. Ас дӀабоху официально, цхьа нохчи бусалба хилла вац я хилалуш вац. Да, бу моьттуш лелла, со а лелла. Аллахо аьлла долу пхалама, Аллахо аьлла бохуш, то есть, пуччиттан до, зороастрийчуьра обряд же лелийна ас, поклонению камню. Из поклонения солнца, который украли муджахиды Аллаха у зороастрийцев, вот, зороастрийцы украли этот обряд, превратили его в намасте, которого нету в целом Коране. Со Ӏехийна. Иза а соьга Дала боху баьхкира, даже Аллаха не говорю, я никогда не сказал, что я ради Аллаха делаю намасте. Дела шен дуьхьа бохуш. Ас Дела шен дуьхьа аьлла дихкина ду хӀора ламаз, хӀора марха. Дела шен дуьхьа марха кхаба нийят ду сан алар-кх ас. ЦӀелларг цӀе Аллахе дуьхьа марха кхаьбна, Аллахе дуьхьа ламаз дина вац со лично. Никогда в жизни. Такая же картина. Дела шен дуьхьа дина, ну, постоянно деш, получается, ламаз принятый, да, получается? ХӀорш дӀавахча жуьгти болчу хьайогӀу, цигахь путч юьтуш лелаш хӀорш ю. Не, они продались евреям, это горские евреи. Это, хӀунда, наши предки говорили, что это будет среди нас, так будут евреи нас с панталыги сбивать. Шаьш ю ублюдкаш, и дин нохчий къан с панталыги биттина, цхьана нохчий тайпан отношение йоцуш юьлла лелаш. Шайн тайпан цӀе яккха ца яхкаш чу, чохь собар де, подожди, подожди. Хьо тайпан мила ваьлча, ас эр дац цунна. ХӀунда эр дац, хаьий хьуна? Кхо кхана Ӏуьйранна хӀара шен лар тӀе юха ма ду, иза тайпано опущенный вийр ву, шайн тайпан цӀе а бехъеш хьо йолийла. Они это прекрасно знают. Да-да-да. ЧӀогӀа хаьа просто. Иццала къам плачевное состояние долуш, иза нохчо кхоьруш, нир оьхуш лелаш ю-кх уьш. И цӀаллахах чул чӀогӀа кхоьру-кх шу нохчий къомах. И нохчий къам шен лар тӀе юхадерзам кхоьруш, и нир яц и оьхуш лелаш ю-кх шу. Бусалба воцург нохчий вац. Ва хьан вал тӀа, хьан вал? Хьан вал вай ши хьуна лаам дуьненна а гуш, вистхуьлу охьахиъна. Петушица ца деш. Дера хуьлу массо а матте доккхуш. Ас хьуна цхьа нохчи цӀа бусалба хуьлий, бусалба ца хилий, то есть бух ца бала бахь, со таг яц хьуна. Но ахь суна нохчи бусалба хилалуш бух бало беза. Ас хьуна и ца хилалой бух бала боху, аяташ, хьадисаш, нохчи кодекс, нохчи массо а хӀума, нохчи Ӏедал, низамаш санна. Цхьа нохчи шен дарехь никогда чеченский народ не руководствовался арабскими законами, шарипатом, бурикъатом. Никогда в жизни, никогда за свою историю. Хулистан нохчи шаркъ царна. Гайтиш хулистан алиш, дер ца листан. Дер ца листан, цкъа нохчи шаркъ царна хӀума листан дац. ХӀо зудийча дуьхьал зудийра нохчи. Ас аьлча Сулеймановс, харон нохчашна иштта дуй боху. Собар де ше, со хаттар ду, нохчаш зудийча дуьхьал боьду нехан зудийра. Чу вуй, е вообще опущен, цхьа таг хӀунда ца йолу шуна юкъахь? Дер ца йолу шу пайхамар таг ца хилла дера. Шу цхьа ас хьаб таг ца хилла дера. ХӀара дин дуьйцуш лелаш верг, со варий да валахь таг вац боху ас. ХӀара защищать деш, хӀара тӀетуьйсуш лелаш верг. Хьо динехь воцург нохчи вац боху, таг вац боху ас. И милла а валахь ас и бух а бала боху сайн къамелан. Ну, ас шам ца бала бу шайн къамелан цӀа бух. Шу единственный хӀара метташ ю шуна, кефир шуна тӀехьа ваьллина йолу. И единственный путь насадить, насаждать и установить ислам на какой-то территории, над каким-то народом, это меч. Мечом вы не смогли наших предков покорить, наши предки 150 лет нир дӀаеттитан шуьга, ваши 40 штук, 40 тушек вон там, в Дербенте похоронены, асхьабы, генералы по сегодняшним меркам. А кто это сделал? Хьан дина хир ду аьлла хета шуна? Кху суьйлаш бина царна дуьхьал тӀом. Хьалийша соьга, а кто это сделал? Кто отправил к гурьям Аллаха, к путанам Аллаха 40 штук асхьабов в Дербенте, где стоит мечеть 800-летняя, почти 900 лет? А в Чечне почему нету ни одной базы Аллаха, которой даже 300 лет? ХӀара хӀун ду, эй? ХӀара хӀун хилла вайна? А, аша тхо дӀалечкъош, тхо ягош йолу истори хьалайолчу юй лаьтта бохура? А, бакъдерг иза лаьтта бохура даьлла хьалдер долуш ду. И лаьтта бохура аша до четвёртый, десятый век юкъара хьалаваьккхинарг вуй тхо? Аша дӀаяхьа цунна ша йолу деши массо а хӀумаш дӀаяхьа-кх аша иза Москва. Иза лаьтта боху кхин а бу шуна уьш. Аша-м 22 курган яхьана скрыть йина дӀа. Кхетий? 22 курган. И цхьана курган чу даьккхина шу около 2 тонн золота, серебра. И золото, серебро тут не имеет никакой ценности. Но это кобанский период. Вообще, представляете, это вообще что за период? Шу тхо истори лаьтта боху. 3000 лет назад. Просто вдумайтесь в эти цифры. Тысячи лет — это 10 веков, придурки. Шу пайхамар до седьмой века, цхьа кӀега тӀулгаш хьоькхуш лел, цхьа опущенный хьакха ю, бер туьйсуш, иштта долу. ХӀокхахь тысячами лет истори ю, лаьтта, аша дӀа а кхоьхуш. ХӀара цхьа кад беана аьлла, пайхамарс цхьана лачкъийна болу кад бац, Пайхамаран кад бан мичахь тӀехьа цӀанне а хууш йоцуш йолу. Цхьа лачкъийна болу кад бан цу тӀе и беана йоьлхуш. Бо цу тӀе обнаш йохуш бара. Опущенный хила. Ишаки чоьший. Бу говр, говр кхерс беана хӀокхарна тӀе обнаш яха. Говр мега ца йиъна цига, говр яц, я мул яц цуьнан кхеллац. Смесь между лошадью и ишаком. Да, а так, представь, да, четвёртый, 10-й век юкъара историк, короче, мила вон цига? Велха, хьажа. Цхьа пӀелгаш багар бол, на эти они, эти вообще, бля, просто снимать тибо. Дика дара цара снимать дина, вайн шорта хӀума архивировать дина. Это. Аш до гӀалини, Кен-Юрт юкъе яьккхина курган йийциш, Ханкалара хьа а баьхкина, дӀавелла хӀокхара, лахка а лаьхкина, и скрытие ченат, вообще чу ца буьтуш, хьа а баьхкина, чу чохь меллиг лахьан Ханкалара дӀаяьхьна шуна цара. Яхьан, яхьан, около 2 тонн золота, серебра. Исторический артефакт, чу шуна, уьш кабанский период. Уьш 22 йина шуна цара скрыть. До, Наурский районе йина шуна, Шелковской йина шуна. Иза рех дукъаш ца йина шуна. Шайн ден дакъа текхадойла аш. Шайн ден дакъа дуй шу яхкелла суьйли баш. Шу нохчи мотт Ӏамийна шу Сталин царна шайн ден дакъа йогӀойла шу. Шу цига, шу опущенный, шайла опущенный, сброд хьагулин, гӀунки, суй, ари, ху ю цо, шайла опущенный яц, провинившийся. Охьа хаьа, и къам, и 13 лет, из Казахстана степашкахь арадаьккхина, гнобить деш, хӀаллакьхуьлуш лаьтташ, хӀорш нохчий харчийш юуш, Ӏийна буй хьакхарчий йорш. Бусейба ма йий вай. А, ю. А, шу юкъ бусалбаш, опущенный, а? Нохчи мотт цхьа бусалба. ВуӀ моьттуш лелаш ма ву вай, уьш хӀинца кхетор бу-кх, бусалба хӀун ю, нохчи мила ву. И кхето гӀерташ берш, аша байа беза боху миччахь балахь. О, ма байа боху, ца бойуьйту, кхетта тхо аша муха бойу. Бусалба стагах тешаш верг стаг вац. ХӀунда аьлча пайхамаро дуй биъна, дуй къарбина, масийтта пример ю, и къарбан мегаш ду шуна царна. И къоръа дац, и даа а деана, цо охьатаьлчий, цунах теша мегар дац шуна. Шен деши букваш царна цо охьатаьлча, цу тӀехь юханега Аллахьан дешнаш хуьлий цо таьллачунна тӀехь, уьш далахь царах теша мегаш дац шуна. Дуй баа, дуй къарбан мегаш, буй хьакхарчий ю шуна бусалбаш. Шаьш ца тешаца Кадыровс бохург хьажа цуьнга. Мила ву? Шамил Басаев вацара, со санна цхьа бусалба ву моттуш аьлла. Цо хьабар де, боху, цо дуй баа, дуй къарбан мегаш ду бохуш, къамел деш далахь. Со тӀехь кхуьуш положение яц, бусалба динехь иштта хила йиш яц. Ши бӀаьрг къарзна, Ӏаш вожа. Дера юкъ пайхамар шен приёмный кӀант Ибн Зайд Хариса вуй, Аллахьан тӀехь нис база Аллахьа йиш ю, Аллахь чохь волу меттиг. Цунна хьалха Каабе хьалха кхузза дуй биъна шен кӀант ву аьлла. Юхане аят ду шуна, 33-я сура, 36-й аят. Шен ден ши йоӀ цунна коча а йоьллина. ХӀетто ца луушехь цу йоӀана. Аллахо боху хьо цунна кӀел йижа еза аьлла. Юхане тоьхна шена ерзан гича, хӀан, гӀо яц сан ден ши йоӀ, хьо, аят ма дуй, 50-я сура, 50-я аят, сура Союзники, ден йиши йоӀ, ден йиши йоӀ, ненан йиши йоӀ, ненан йиши йоӀ, инцест я мегаш ма дуй кху бусалба нахана. Дела, суна, короче, сайн ден йиши йоӀ, аса цец-цец еза аьлла. 33-я сура, 37-й аят, киснара хьала а даьккхина. Аллахо соьга, короче, шуна развод де, хьа цец-цец бохура. Я хьа ма хета боху. Аллахо иштта хьо кхоьруш вара цара боху, короче. Правильно, аят дешиш тафсир. Ну, зачем, почему ты скрывал в своей душе то, что мы сделаем явным? То есть, представь, де, хӀара шена деана аят долуш, кисна дӀалачкъина, хӀокхарна гарзнаш уьхкуш, юьйлал лелачу, опущенный. И придержи свою жену при себе, побойся Аллаха, боху, питнаш туьйсуш царна юкъа. Когда он знал, что они должны развестись? Прикинь ты? Шарлатан грёбаный, пуч-пуч, лелаш юкъа пайхамар ю бохуш. Когда у него аят в кармане, он им врал: «Не разводись со своей женой, придержи её», бохуш. И къамел еш. Типа, хьайн, представь, де, нохчичо, шен лулахочуьнга, я шен цхьана вовза везачуьнга, хьайн зуда саце нахьост, короче, Аллахах кхера. Цунна хӀун дагадаа деза? Типа, цунна тӀе яла гӀерта чу хьан зуда бохург ма дуй, нохчийн матте даьхча. Придержи свою жену при себе, муха олу, нехан, вообще, кӀантига, хьаьнга а бан аса. Типа, хьан зуда соьца цхьаъ лууш ю бохург ма дуй? Кхетий шу хӀокхо цу юкъа дина питана? ХӀара питанаш а деш, дела пидорас юккъе пайхамар. Буйсан бийшан болу нехан нах бойуш лелла, церан зударий дӀа а буьгуш, уьш никахӀитта беш. Пидар ю хӀокхеран пайхамар. И пидар яц боху, цул йоккха пидар ю боху ас. Сан да валахь, и сан варий да валахь, иза Къуръан чохь, иза хьадисашкахь юьйцург пидар ю-кх суна лично. Шу е бай, хьаяьккхина, бля, цхьа опущенный пидар тӀо угрозаш еш. Помягче, Эл, помягче. КъинтӀера дола, нохчаш къинтӀера дола, боху, бусалба нахе ца боху. Нохчаш къинтӀера дола, бусалба нахе ца къинтӀера. ХӀунда аьлча шу бусалба наха дийца мегаш ду, шун дола органаш йийца мега ма яра, нехан зударий бийца мега, царна хӀун до прямо зударшка кӀелонаш юьйцуш лелла ю шу пайхамар. Дера юкъа 2229 Сахьихь Бухари хьадис. Продажа рабов, 109 глава, чу дӀадешал хьадис. Со таг вац шуна шу пайхамар ца леллехь, нехан зудчун кӀелонаш юьйцуш. Таг боьрша яц шу пайхамар. Хета шу? Таг боьрша яц кхин. И мила, и пайхамар валахь, и тхо Дела дахьа вац, и таг хеташ верг ма вац таг. И цунна тӀехӀуттуш верг ма вац таг. И султан волу довдаш. Ма дийциш. Хаза дийциш. Да, хаза дийциш, ца кхийтара ас хаза дуьйцучийн, кху со вахалех тханахь йийр йий хьо, хӀинца тхо дӀадохуш дуй, оха хьан хӀусамнана хӀун а динга йийр йий, хьан йоӀарий оха еврох бухкар буй бохуш, кхара и тӀог дайара ас хаза дуьйцучийн. А, кхин ас хаза ца дуьйцу, сан нана по кругу оьхуьйтара йиш еш. ХӀинца вай по кругу мила оьхуьйту, хӀинца хьовсар ду-кх. Это, хӀинца вега хаза дийцийта ша таг боьрша йолчу. Хаза дийцича ца кхета лоь. ХӀинца хьо цуьнгара цхьаъ даккхеш чу боху, да, Дела езаш бу боху. Гел да, бу просто аса кӀентий просто кхетар буй те аьлла. Ӏад аса личку цаьрга дина къамелаш, аса сканировать дина шуна. Дела дуьхьа яц уьш, и чохь йист хила яхьаш. Дела дуьхьа яц, со, аба Дела бо, со тӀе во, хьо ву бойуш верг. Хьо мила бой, хьо хьайна хӀу бой, хьо бойуш лела, хьайна баьккхина корта. Хьо шега цхьаъ даьхка валли суна хаьа, ас хӀума ца боху кхин, шу Ӏад витиш. Ца вуьту дера, хьо дан нахана юкъахь петуши ца дина, дӀавахча хьо Ӏад ца вуьту дера. Выяснить ма дина, мила ву выяснить, сразу пропадает у него желание. Ва ас-м цкъа чу веча, сразу те открытый, суьрташ хӀумаш сканировать еш. Ма и полностью. Йо, со юхчу ваьлча, дӀадаьхна хуьлуш, со бар де, сурт дӀадаккхара. Хьо уже мила ву хаьа ма. Вай шу полностью, шу, со чу дуьллуш, аккаунт чу, шу и IP адрес сохранить динчу, вай ел ешча дӀалуш ма и, ас петушин угрозаш. Дера, ну, яц первый, второй, до, юха-юха чу оьхуш, шу уже юха яхи еш шу. Обычно кӀентий буй шаьш, царна тӀехуьйту, царна хӀуманна тӀехуьйту, иш вай трогать ца бо, вай царна зулам ца, дега, ненга, кхано зулам ма хуьлу кхунах. Хьо террорист ю аьлла, печать тоьхначул тӀаьхьа, опущенный бомж ю хьо. Хьо цхьана официально бала а оьцур яц, хьо придурок. Хьо цивилизованный нахана юкъахь опущенный штамп хир ю хьо тоьхна. Итт цхьа кхош йохуш лелар ю хьо суьйлий. Кхетий? Дой, цхьа бежнашка хьожуший, цхьа кхош, цхьа мусор дӀайоккху, цхьана а бала а ца оьцуш. Ма яйта шайх опущенный, дӀайолу Ӏад тӀе, ма деара петушица. Европе хойшина, тем более. Ӏад тӀе дӀайолу, Дела дуьхьа ю шу чӀогӀа дохко ери. ХӀорш Ӏад Ӏаш хилар, хӀорш Ӏад дукха ца Ӏа шуна. Ма кхачаде нехан собар, Ӏад тӀе дӀайовла. Бац до шен дайшна луьйш болчиг бохам бистхуьлуш, цхьаъ вац. Ю, вогӀний йо иштта? Со ца веш, зикар дечарах ца веш аьлча, хӀума алий я? Я, короче, зикар деш берш, наркоманаш, алкоголикаш, шал дӀайуьллу хӀумаш ю бохучуьнга хӀума алий я? Хала волаг таг вац бохучуьнга хӀума алий я аьлча, ткъурд олу иццехь котам хуьлий. Шу цаьрга хӀума ала цхьа а яц, таг ма яц шу. Ткъа Ӏад хӀунда ца Ӏаш шайн дахкаделла цӀоган тӀехь? А? Ас-м эр ду сайн дайшна и олуш волчуьнга, любой хӀума эр ду-кх ас цуьнга. Дуьхьал кхетча, юьхь-дуьхьал шеташ-м тохур ю. Цул тӀаьхьа цхьа действие е? Е цхьа действие цул тӀаьхьа? Нехан тӀекхийда йиш яц вай, нехан махкахь ду кхузахь низамаш ду. Ну, сан дайшна и олуш волчун джаш, дан дика ког бел, кийсина со яйтана, диканаг лахара болдан итесам ту вай баьттанаш. Шу вуй е шайн ден докъа тӀе шу йогӀуш. Нохчо ю аьлла, хьа а яьккхина шаьш, цхьа гӀункий, суьйлий, цхьа брод бай, хӀокху балта тӀеш юьйлу лелаш. Сулеймановн уллехучо Анзор, муха, мила воху, Дала гечдойла шу денам, шу шайн ден сий тӀе хӀоттаг ца хилий хьо лично. Масхадов хьоьга боху ас. Шу гӀо долуш Ӏаш ма ю шу. Дера ца хилий-кх. Хьан да вийтинчарна улле хиъна, хӀара юкъа вахийна, мусульмане хӀун аьлла бо. Ши куьг тӀе опущенный хила. Хьан ду, Анзор, хьо муха хуу долу нохчашна луьйш волу буя яхкелла суьйлий улле хиъна, дуьненна хьо муха гойтахь, тӀе бетталуш, представь, чӀирхочунах кхоьруш, тӀе бетта чу а лелхаш, церан наной накхош беана боху нуьцкъала нохчаш. И къамел деш йолу опущенныйчун улле хиъна хьо ша муха гойту таг волу таг? А? Хьан да ветанаш бу-кх уьш, Анзор, непосредственно хьан да кӀела а кхоьссина, хьан да и Шарипат йицтан, бовда а бойда, хьан да ветанаш бу-кх уьш. Ва шух цхьа а таг хӀунда ца йолу шу нах, шу хӀун хилла? Кху чохь дин хӀун ду дӀадуьйцуш ду, деррига а сура аяташ, деррига а хьадисаш дӀадуьйцуш ду. Дела, цхьа суна кхета мегар-м ду шаьш, цкъа кхетар болуш балахь. Вайгара дуьйцуш ма дац, дин чохь дерг дуьйцуш ма ду кхузахь. Цкъа кхетар волуш валахь, кхетар мегар ду. Кху чу веана Ӏамо ца лаахь, хотя бы сура аят кху чохь дуьйцуш долу. Законспектируй, запиши и проверить де, ай. Аса, да, селхана дара мо, шу 22 шо ду. Шуьца хӀу ша диг, шу чохь и ду, шена и ца хаьара. Нету? Ша-м ца хилла, иштта бу со боху, шена иштта дуьйцу, и буяхалчу шу чохь и номерш, да, цундела хуьйцуш ма ю кху чохь, юха и номерш. Вон хьажар вацара те цхьа а. И молланаш боху, бала болуш, ла а ца доьгӀуш. И массо а молланаш заблокировать ю-кх со лично. Это Египте деша баханчара, цӀа баьхкинчара. Вийр ву де, метте кху чу ваьлла, юьхь ма яц иза меттехь. КъайладахӀитта йиш кхузахь хир ма не получится, кхуза къайладахӀитта. Хьан чу бахка баьхьар ма бац уьш. А блокировать вийр ву хьо чу веана шайн кумсарийта. Шайца круг создать дина, ша и по ушам ехать еш, и лапша вешать еш, лелаш ма бу уьш. Вай, сан шадолу аккаунт, со цӀа чу оза воцу нах блокировать йина-кх со, ссылкаш дӀакхоьхьуьйтуш, шайна чу ван кхоьруш хаттар дала, вистхила чу. Не, ас боху-м тӀаккха, аш и шариӀат дӀа муха хӀотто дохкуш ву, и дийциш. И кхин нах йоцуш йолу, кхин тагал, доьнал доцуш, шу хӀун шарӀ хӀотто дохку? Иза деза, ца деза хӀоттош дона лоьхург. Вайн лаахь а, ца лаахь а, аса тӀаккха бакъдерг дийца а ца ваьхьаш, хьо лаахь а, ца лаахь а нахана хӀун тӀедаккха волу? Это. Нохчашна и шарӀ дӀа муха хӀотто дохку шу дийциш, зудийча дуьхьал зуда еш. До скончания веков даитан аят чохь хӀокхара лайш буьйцуш бац, лайш мегаш бац бара бусалба динехь. Какого-то чёрта Аллахьан аят чохь-м бу лайш. Аша хӀун юьйцу йийца а? Аллахо магабо лайш, аша хӀунда ца магабо-м ца хаьа суна. Аса ала шуьга хӀунда ца, и къамел деш хазахь шух опущенный йийр йолу дела. Цхьана адама нохчаша шайн къамел юкъахь ма ца дайтина, лай вийр вуй. Аса вилла, марша вогӀу мостагӀчуьнга кховдош, маршо йолуш лайш буьйцучохь ма дац нохчийн общество юкъахь. Шу цундела ца яхь тхойга къамел дан. Эл, инне, бусалба динехь лайш ма, дера бега Аллахо-м боху иза аятехь, лай вийча дуьхьал лай ве бохуш долу аят мича хьошу? А, муха ца мега лайш? Ткъа и хӀун дан аьлла ду аьлча, Аллахо до скончания веков даитан аят чохь, вам предписано возмездие, 178-й аят, 2-я сура. Раб за раба, дуьххьал дӀадолуш, лайш бу буьйцуш. Женщина за женщину, свободный за свободного. То есть маьрша стаг тӀаьхьарий вуьйцуш ву. Ша беш бац уьш маьрша хила безаш, и зуда, и аша вуьйцуш волу лай, ша цхьатерра хила ца дезий? Равноправие хила ца еза, нийсо хила хьо езаш валахь. ХӀара мила ву шу, хӀара Аллахьан трон тӀехь верг, цунна карара яьлла шу? Шу хӀара муха дийца дохку? Цхьаъ вацара чу вен Мухьаммад-пайхамарш дӀахецийтина лайш бохуш, да, цхьаъ. Ой, собар де, ас хӀинца Мухьаммад-пайхамарс, ас хӀинца гойту Мухьаммад-пайхамарс хӀун дӀахецна, экран тӀе хьажал. Просто 110 глава ю. Просто думайтесь, лайш бохкар. Дин иштта Ӏамо ма деза кхарна. Цо Мухьаммад-пайхамар стаг вац, ша лечен весет дина шен лай дӀахеца аьлла. И лай цу динна хьакхайкхина, и шен хозяин велча дӀавоьккхина хӀокхо. ХӀокху хьовсиш просто продажа рабов чу я, хӀокху хьовсиш. ХӀокху хьовсиш. Хьош хӀун лайш дӀахецар дуьйцу? Продажа рабов. Представь, да, лайш бохуш, волале шура, хӀокху хьовсиш, 108-й, 110, хӀорш а и дӀасакхиссина, подряд хилча, тӀаьхьакхуьйр ма ву, хӀокху хьовсиш, а? ХӀара хӀу лай дӀахецна хӀокхо? Сахьихь Бухари ду шуна хӀара. Просто торговля сенца еш ю хьовсиш, 34-я книга торговых сделок, хадисы 2047, 2238. 110-я глава, продажа. Нийса хӀокху чохь ду шуна важа. Продажа мудаббара, 110-й йиллина. Владелец, который обусловил её освобождение своей смертью. Ма дика ду ас, 109-й ца диллина. Ва, случайно галваьлла, хӀара диллина. ЛадугӀу хӀинца. ХӀокху шу пайхамарс лайш дӀа муха хоьцуш хилла. 2230-й Сахьихь Бухари. Сообщается, что Джабир, да будет доволен им Аллах, сказал: «Пророк продал мудаббара, раба, владелец которого обсудил его освобождение своей смертью». ХӀун лайш дӀахецна шу пайхамар? А? 2231-й. Сообщается, что Джабир ибн Абдулла, да будет доволен Аллах им, его отцом, сказал: «Посланник Аллаха продал его, мудаббар, то есть весет дина, хозяин вуй цунна лай, и велча лай дӀахецалаш аьлча, пайхамарс цу дийнахь Ӏакхайкхина, дӀавоьккхина лай». Вай цхьа шо даьлча велла бара аша. Во, да, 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 иза Муслим чохь ду, иза хӀара боху Муслим чохь иза ду, дера ду-кх. Просто передатчики другие, но Муслим тоже достоверный сахьихь хьадис. Цу чохь ду важа. 2232, 2233. Сообщается, что Зайд ибн Халид и Абу Хурайра, да будет доволен Аллах ими обоими, рассказали, что они слышали, как однажды посланник Аллаха спросили: «Как следует поступить с несостоявшейся в браке рабыней, если она совершит прелюбодеяние?» То есть до движения. Он ответил: «Подвергните её бичеванию». Просто биче аьлла кху пайхамарс. Представь, де, зудчунах биче бохуш. Мел чӀогӀа къинхетаме вара вуй? «Подвергните её бичеванию. Если она опять совершит прелюбодеяние, подвергните её бичеванию». То есть два раза бичевание, а потом подвергните её после третьего, и если после четвёртого раза, продайте, то есть. ДӀайохка аьлла, кхин лар тӀейогӀуш яцахь. Адамаш духкуш вара лоьхург. Это бичевать дойту кхо, опускать до кхо, крест-накрест, меженаш йо, бӀаьргаш выжигать дойту кхо. Ну, видишь ли, къинхетаме ву кхара лоьхург. И къинхетам гой шуна кхузахь цхьанхьа? ХӀара ву хӀара къинхетамниг. 2238. Сообщается со слов Абу Хурайры, да будет доволен. ХӀара личный камненосец ву шуна, пайхамар арахиъча, цунна тӀулгаш дохуш верг ву шуна. Да будет доволен им Аллах, что пророк сказал: «Если рабыня совершит прелюбодеяние», то есть хӀокху хьалаьцна нехан зуда яц, цӀийнан да вийна, и ю шуна кхузахь юьйцург, и о её прелюбодеянии станет известно, пусть хозяин подвергнет её установленному шариатом бичеванию. Просто ойла бичевать дайта бохуш, къамел дукха деш пайхамар ву. Биччам ша яра натуральный. Не браня её, и если она совершит прелюбодеяние снова, пусть она подвергнет её, юха бичевать дайта боху. Биччам эр йолу. Не браня её. Если же после этого она совершит прелюбодеяние в третий раз, пусть он продаст её хотя бы за волосяную верёвку. То есть цунна мах муха, адамийн мах муха хадош боху шо. Это же. Адамийн мах мел хадош боху шу пайхамаро, зуда яц шаьш хьалаьцна йолу, нехан цӀийнан да вийна. Мел къинхетаме хилла. Маша, гата дац цунна цара бӀарахиш шо. Зудчунца, халиф, зудчунца нийсо яр, и наложница яр, и нийса ду дац, иза и мегаш ду-кх те, дуй нехан зуда бан яр, и дӀайохкар ам ду, и бичевать дайтар, дӀайохка боху. Цхьа да-нана а долуш, нах кхиийна ма яй, и нехан йоӀ юкъе юй. Ю дера, ю дера. ТӀаккха хӀокхара цӀийнан да, ваша а вевина, хьаялина ю. Кара и наложница йоцчу хенахь, и муха еш, и марехь яцахь, еш ма яй цара, марехь ялахь, да, ваша, цӀийнан да, гергара нах байа а бой, буьйсанна чу лелла. Цхьаммо шен йиша я цхьа йоӀ наложница ю, хьо хьийзайта. ДӀаелла дац цхьаьна, дӀалоккху хьайн луъург де, цхьа боьха хӀума, таршца, цхьа боьха хӀума яц, цо юьгуш яц цо, наложница ю еш, ахь шен кӀордийчу кхечуьнга дӀалуш ю иза. Цхьа кхечу къоман цхьа боьха Ӏарбашка дӀалокху цо, представь, цхьа марехь яц, жима йоӀ ю иза, хӀокхарна 5 шо кхаьчнарг, 6 шо кхаьчнарг мегаш ю, наложница ю кхара, мегаш ду кхара, 9 шо кхаьчнарг мегаш ю. Цхьа жима йоӀ дӀаюьгуьйтий, цхьа нехан къоман дац, цунна тӀехь беспредел лелайо кхара. И йоӀ елахь юьгу, марехь елахь майра а юй, кхарна разница ма яц. И нах дика нах бу, и яздинарг дика стаг ву, и Дала ваийтина ву баха бац иза. Нохчехь товш дац, нохчичо цӀа а эр дац ша нохчи валахь. И боьха хӀума. Вай хӀокхахь хӀун дуьйцуш ву хьажахьа хӀара? Ветеран, хӀокхахь кхара хӀун дуьйцуш ву хьажахьа, и ахь юьйцучул нехан йоӀ яц, цунна кӀело юьйцуш ю хӀара, бича яц кхай пайхамар. Дика ладогӀа. Сахьихь аль-Бухари, 34-я книга, из ю шун книга торгового дела, кхара торговля сенца еш ю хьовсуш хӀара барыга. Хадисы 2047, 2238, 109-я глава, продажа рабов. 2229-й сахьихь хьадис ду, хӀара къобалдеш воцург бусалба вац шуна. Бакъдерг, бара къобалдинарг тагган вац, сразу иза а ца алахь, таг яц, и вообще хӀума яц. Сообщается, что Абу Саид аль-Худри, да будет доволен им Аллах, однажды сидел у пророка и сказал: «О посланник Аллаха, поистине мы захватили пленных и любим богатство. Как ты считаешь, можно ли извергать семя не в лоно?» Аьлла кхо пайхамаре. ХӀун дуьйцуш бу хьовсийша аша? Нехан зудчун кӀело юьйцуш ю хӀара ши ублюдок. И посланник Аллаха сказал: «Разве вы делаете это?» То есть, цецваьлла кхара, кабара чуьра хьалайоккхуш ю шаьш аьлча. «Вам ничем не повредит, если вы не станете делать этого, ибо поистине всякая душа, которой суждено появиться, непременно появится», аьлла кхо. ХӀетахь, хӀинца ахь йийца нехан йоӀ яц, нехан йиша, нехан нана. ХӀетахь, нехан хӀусамнана. И цунна кӀело юьйцуш хиъ Ӏаш ю хӀара таг йоцу хӀума кхе пайхамар. Ас и таг вац боху, сан и ала бакъо ю. И хӀума къобалдеш верг, и нормально ду ала гӀерташ верг яц боху ас таг. И милла валахь, са валахь, хьенна валахь, сан дан хӀума дац цунна. Опущенный эр ду-кх ас цунах. Опущенный ву, Ӏарбаш опустить вина хьо шайн туьйранца. И хӀума ахь муха, вообще хьо хьаьнга дийца воллу хӀинца? И хьадис хьаьнга дийца дохкуш? Хьовсийша, пайхамар мел къинхетаме волу, хьовсийша, хьалаьцна йолу зудчуьнца мел къинхетаме, хьовсийша вала. И дийца волу. ХӀокхара олу-кх цхьа, цунна йогӀург дӀа а ло, ялош хила. Ва хӀокхахь хӀун дуьйцуш бу аша? Цунна йогӀург дӀа а елла юьйцуш ю цунна кӀело. А? Делан да, суна ца хаьа шуьга уже хӀун дийца деза. Ша хӀара хӀума къобалъеш шуьга, дӀаяьлла хӀума йина хаьа суна. Халиф, Бухари 21:52 деша. Цхьа хӀума хаттийша. Вистхила, курза, хьадис хьадохуш. 21:23 баря? Ага, 21:52. Давай, давай. Вистхила. Стаг бусурба велахь, в рабство лаца бакъо хиллий? Хилла дера, дера валлах, дера валлах, аят ятӀажам ду, 4-я сура, 25-я аят, хьай бусалба йишах секс наложница йиш ю-кх, таггам аса вийца ца вуьйцу. Это, хьадис ду-кх Сахьихь Муслим, Бухари чохь. И бусалба стаг води, и лай вуй, и води, Аллахо цун ламаз къобалдеш дац, кхин юха валча шен хазаьнна. Просто ойла е цун. О, ма вела, ма вела, кхара корта боккхур бу. Скидка бан яц цигахь, такие вариант хир яц тӀаккха. Хьо юха ца, хӀинца, например, хьажа, вайшиъ чохь вижина волуш, вайшиъ чу лилхина, тоьхна, короче, лазавина дӀавигина, вайшин хӀусамнаной, йоӀарий, наной кхара, иза, короче, наложницаш бина бу. Вайшиъ, уьш плену болчара хьабаха хӀинца, вода-кх цигара. Вай нохчашка орца деха вай. Вайшин ламаз, вайшиъ юха валац, Аллах вац кхай пахан, смотрящий. Цо къобалдеш дац-кх. Иза кӀел Ӏарбочун кӀел вайша юха хьа ца вагӀахь. Просто хӀара тӀаккха хьенан дин ду хӀара? ХӀун дан дина ду хӀара дин, хӀун дан создать дина? Гуш дуй шуна хӀара, сена а догӀуш ду. То есть кхин пахан вац, цо соьга Ӏарбочун кӀелахь Ӏе боху, сайн зударий а лелабойтуш, суна букъ боху хӀума а етташ, цунна дан охьа а юьллуш, цунна ваца боху соьга. Ас хӀун боху хьан кхин паханиг? ХӀа? Аллах. Хьо связехь вуй хьо? ХӀа? Собар дойш, со тӀаккха тӀаьхьа ца кхуьу, бусурба стагге, кхечу бусурба стагана даже цуьнан дог доха дан йиш ма яц бусурба динехь. Мо яц, бе ма вийна цигахь, оцу метте корта баа а баьхьна, яйна бо а боьллина цхьана а волу, третий ногой. Ма веша шена хаьа хьуна, шен зуда гӀазел лелаш вуй боху, цо мохь беттачехь, тоьхна галога дӀа а баьккхина, цунна зуда дӀа а йигна, атник яхийта мина. Кхин тӀе ца Ӏедаш дац иза. Прям батта а беттана цунна кӀордиг бухахь. Да. Прям цу чохь. Е ма йина цо, я, цу цӀий дац, цу тӀера я йиллина. ЦӀий долчохь вийна цунна дӀадаьлла. Со ца теша ас, аша дуьйцучунах, жуьгташа яздина хӀумаш ду аша дуьйцуш. Да, да, да. И меллег яздинарг жуьгтий бу тӀаккха, получается. Бусурба, цхьа хӀума хаттийта, салам маршалла ду шуьга. Маршо, хьадис лерис шу дистхила дош, хьадис дӀадоьшур ду. И хӀинца муто, цхьа хаттар дара сан хӀинца и, наложницаший, йо, и рабаший, хӀинца кхузигахь болу, хӀара Европехь болу, хӀара полицейскиш, хӀорш а леца йиш йолуш ма бу буй? Ну, полицейский, просто вообще, цу полицейский низам дуй, цу Ӏедал дуй, тагӀутский. И дӀахӀоттош верг, как раз таки первый цецваккха везаш ву-кх и тагӀутский система ларъеш верг. Цундела цуьнан шарӀ дӀа ца хӀоттадойтуш верг и ма вуй. Кхузахь шариат дӀахӀуттуш хила, иштта а сайн. И полицейский первый тӀехӀоттийта везаш верг ву-кх, хӀунда аьлча цо ца хӀоттадойту цига шариат. И именно дуьхьал ваьлларг и ву. ХӀокхо аьлла, и цо, Санчос аьлла, доьшу вай. Санчос, вот, минвар иза дицделла хьуна, Ник. Сахих аль-Бухари, 34-я книга из торговли, сиенцу хьо, 66-я глава, продажа рабов, совершившего прелюбодеяние. 2152, 2152. Передается слов Абу Хурайры, да будет доволен Аллах, что пророк сказал: «Если рабыня совершит прелюбодеяние, и о её прелюбодеянии станет известно, пусть хозяин подвергнет её установленному шариатом бичеванию». То есть бичевать дайта боху. Шед ет боху ду, шед ет боху ду иза. Ну, короче, ну, дукха биччо кхацанах. Не браня её. Если же после этого она совершит прелюбодеяние в третий раз, пусть он продаст её хотя бы за волосяную верёвку. То есть, тӀуьйраг яц, цу тӀера и тай дуй, иштта цхьа хьадаьккхина цхьа кусок. Цунах даже дӀа чу тоха боху, адам ду-кх, пайхамарса адамийн мах хадийна-кх, но тӀуьйригий цу тӀера цхьа кусок яц, иза хӀара зуда юй нехан, да, ваша, цӀийнан да вийна, хьаялийна йолу. Нехан йоӀ юй первый, и наложница муха йина, вот цу тӀера дӀадоладала дезаш ду, да, добровольно цхьаммо шен йоӀ, шен зуда. Ас олу-кх, хӀара София юй, цунна да, ваша, цӀийнан да, ша берш байина, хӀокхо прямо цӀа а ца вогӀуш, хӀунда аьлча цӀахь очередехь лаьтташ вуьш ма буй, тховса со волччохь хила веза бохуш, календарь тоьхна Ӏаш, расписание йолуш. Кху цӀа водахь кхара никахьите вуьтур вац ша, цигахь палатка а тоьхна, база а тоьхна, кхаа дийнахь никахьитина хӀокхо и йоӀ. Представь, даже мел чӀогӀа хазахетта хир ду цунна, дуй, шен да, ваша, цӀийнан да вина ша, пайхамарца вац, бидӀа йохуш, тӀехьа тӀулгаш хьаькхна, цунна кӀел йижа. И наложница эца йоӀ муха хилла, и дӀайолаелла харцо юй, а? ХӀара цхьа боьха хӀумаш нехан махка а яхна, нахана тӀе а летта, буьйсанна. Открытие тӀом бан уьш нах хилла а яцара. Буьйсанна тӀе а летта, церан доьзалхой байа а буй, уьш тӀе хӀунда леташ буй, и наложницаш бало, церан бахам хьабаккха а леташ, уьш цхьанна йомма леташ ма баций уьш. Хьанна леташ, любой стагана хууш ма ду уьш тӀе хӀунда леташ. Шайн дегӀан там бан, бахам баккха а хьабаьккхина болу бахамца баха, цунца бехаш ма бай уьш, церан гӀамаш хӀумма хьалайолуш ма яц, уьш къахьега хилла нах бац. Цигахь долу и жуьгтий кхин иштта бу къахьоьгуш хилла, хӀорш цхьа а къахьоьгуш хилла ма яц. ТӀаккха валич, начинаем расследовать первый, хӀорш бу бехке цхьа нахана тӀе а летта, нах байа а бай, хьийза а бина, ницкъаш йоӀ хьа а яьккхина, и насиловать, и насилие, нехан хӀусаме а вахана, нехан махка а вахана, байа а байна, йоӀ хьийзер ду и. Первый плюс хьайогӀу. Эцу йоӀана тӀехь лелийна хан цунна доьзалца. Эцу махканца, эцу къомаца харцо а лелийна, хӀара нах, хӀара боьха хӀумаш цхьа хӀумаш ю баха, ба, со шуьйра йоцуш, хӀун ю хӀокхарна хӀун мегаш. ХӀокхара юха кхин законаш язйо-кх. Вай йоӀ хьийза а еш, цуьнан гергарнаш дохкуш ду. Шун закон да дац, царна дац де. ХӀокхарна закон, хӀокхарна хӀун магийна-кх Аллах. Ва дика Аллах ву кхердиг. Но и Аллах нохчаш ца мега, и боьха хӀума юй, ца мега. Оьмаш магош верг ца веза нохчаш, оьшуш вац. И Магомед ца оьшу, и Аллах ца оьшу, и законаш ца оьшу нохчаш. ХӀунда аьлча оьмаш тӀелаьтташ вай нохчаш. Вай нохчий иштта хьийзор бара-кх цара кадер. Цара иштта къаьмнаш хьийзийта вайна ца оьшу. Уьш хӀун ю, и мел ю, царна мага а деш, и Ӏарбой отӀалайна. ХӀокху гуш ю кхара Ӏарбой, мел боьха хӀумаш. Маршалла ду шуьга массаьрга. Хезаш валахь. О, Деле маршалла хуьлда, Хизар. Делахь ма дуккха хан хьо хазац. Со уже хьо тӀаьххьара вахана а хьажа вон бохуш. Хьарун. Со хьажий цӀа ваххалц ахь ду, дукха хьоьжуш Ӏийр бу уьш. Хьажа цӀа со волчу хьада дезар ду боху. Да, и хьажа, и арабский, это, туалет ду и. Делахь, хӀинца аша дуьйцучунна ладугӀуш Ӏаш ву со, и ветеранах ма бара. ХӀо нах, хӀокхерца догӀуш цхьаьллиг цхьа хӀума дацара вай дам. ХӀара долу ма хаьа, уьш дуьйцуш ду, кхетам дӀакхетош бу хӀокхаьрга. Хаза а дуьйцуш, кӀоргера дуй, таӀна а дуьйцуш, буто а ву. Цхьа хӀуманех кхета дагахь буй хӀара нах, хӀара? Хизар, хьо марша вогӀийла. Вай нохчаллица догӀуш церан дац, вай нохчаллин хӀума царна а ца деза, вай нохчаллица догӀуш церан цхьа хӀума дуй дац. Суна а ца оьшу церан цхьа хӀума, царна сайниг ца оьшу, цхьа хила гӀуллакх церан да дац. Хьо марша. Суна ца оьшу церан Ӏарбойн историяш юй. Иштта навязывать нохчий юкъа яржо суна ца лаьа. Вайна питаш буттуш, ахчанаш цхьаболу нах оьцуш, и маьждигаш деш, хьуьжарш дӀайоьллуш, и мел йолу агӀор и яржо гӀерташ вайна тӀехь къахьоьгуш ду-кх. Я, сан эр дара. Цунна бахьана бара сан, Маьрша вогӀийла. Ас хьалха чохь до, цхьа кӀант шен да-нанега аьлларг дан мегий ша, ле аравала веза ша аьлча, эцу тӀехь волуш ша и кӀант. Пуьчу боьттура цуьнан цхьа накъосто, да-нанас аьлларг ца деза, и бидӀа ду, хӀун яздинарг ду бохуш, хӀумаш дийцира цо. Эцу тӀехь волуш ша бахи аса. Оцо пуьчу боьттура, тӀаккха ас элира, цо бакъдерг ца дуьйцу, пуьчу буттуш ву и, ас деша ма дешшийрий, да-нанас аьлларг де аьллера аьлла. ХӀинца хьовсалаш, хӀинца суна карийна и дац. Хадис ду шуна, и кӀант хезаш валахь и чохь. 5979, 5979. Сборник Сахих аль-Бухари относится к книге «Благословенность», «Аль-Адаб» ю эцу книги цӀе. И повествует необходимость поддерживания родственных связей, даже, боху, если родители не являются мусульманами. ТӀаккха хӀокхахь боху цо, хьажалахь, передают, что Асма бин Абу Бакр, цуьнан йоӀ ю, Абу Бакран йоӀ хуьлуш ю, что Асма бин Абу Бакр, да будет доволен ею Аллах, сказала: «Однажды ко мне приехала моя мать, которая была язычницей». И цара царний уьш дӀабоьдучу нах дӀаяхана яц, Абу Бакр уьш переселение ечу нахьа, и зуда сецар-кх Абу Бакр, и зуда цигахь. Во время договора, бах, заключённого между посланником и курайшитами, я обратилась к своему посланнику и сказала: «О посланник Аллаха, ко мне приехала моя мать, и она желает увидеться со мной. Так следует ли мне поддерживать родственные связи с моей матерью?» Он ответил: «Да, поддерживай отношения с матерью». ТӀаккха жима хьовсалаш. Юха основные уроки, бах, хадиса: отношение к родителям не мусульманам, бах, иза зуда мусульман яц, Абу Бакран зуда ю дуьххьарлерниг. И Асмин нана, церан Айшан нана йиш ю. Ислам предписывает относиться к родителям добротой, уважением, заботиться о них и поддерживать связь, независимо от их вероисповедания, боху дуй. ТӀаккха стага, ас ала гӀертарг хӀун ду, эцу кӀантана пуьчу боьттура цо, гуш лаьтташ дац, и шен да-нана молла деш бохкуш бу, ша хӀун дан деза дӀаса аьллачунахьа, хӀан-хӀа, бидӀа ду и дӀаса аьлла, пуьчаш боьттура цо. ХӀокхахь охьадиллина хьадис ду, Абу Бакр йоӀ посланнике хоьттуш ду, Асмас, иза шен нана хьаеана, язычница ю, вукхунах а ю, хӀан, поддерживать е, а де еза отношения боху. Аса иза юкъахь болуш ша кхидӀа а Ӏеха беш, дӀабуьгуш бу ала гӀерта со ма бераш цара. Велиш вина. Да, цигахь, да, цигахь Ӏеха беш, дӀабуьгуш. ДӀабига гӀерташ ду, къахьоьгуш бохуш ду уьш, и пуьчаш хьалха баьхна. Бакъ доцург бакъ ду. Нах галбохуш лелош хӀуманаш ду хӀокхаша, хӀинца тахана Делан къинхетамца. ХӀара пайда боцу хӀума хьан гучудолуш ду. Дуьненан. Ордунг, цигахь муха сурт хӀуттур дара хаьа ас, даимна а олу иза нахе. Иза кӀант и дешахьара, хотя бы хӀинца муна, цо эр дара собар де аьлла. ХӀокхахь хьадис ма ду дӀаса, ахь мичара боху аьлла дац, аьлларг ма де, Къуръан тӀехь дац и, я хьадис юкъахь дац и, ахь мичара элли эр ма дара цо цуьнга. Просто хаьттинехь ша даже бахьа сан. А вукхо да доцуш, наоборот, нийса дуьхьал не дац, бидӀа ду аьлларг дан ца деза аьлла, шен да-нана дуьхьал воккхуш ву и кӀант. Нохчийн мотт буьйцуш вара-кх и шиъ. Иштта бахьа сан, цундела дешахьара аша, ша дуккха хӀуманах кхетар дара. Нахе ла ца доьгӀуш. Да, и дуккха нахе ла ца дугӀуш, нахе ла ца дугӀуш, биц ца буьту уьш, царна тӀехӀоттийна дуй, Ӏу ву. Эцу Ӏуно бохург дан дезаш бу уьш. Хьан мнение яц, хьо нагахь санна, хьан мнение царний хьо баха воллой, хьо сразу хьоьца претензи ю церан, хьо Далла, АллахӀна дуьхьал ву хьо, хьо Делах ца теша. Но хьо шайтӀанах ца теша алахь, дуй вообще дӀадаьлла ду хьуна цигахь, дуй уже стопроцентно. Первую очередь хьо АллахӀех тешаш хилале, дуй хьо шайтӀанех тешаш хила везаш ву. Хьо и пала бу ахь олий, шайтӀа хӀума, со дӀадаьлла хӀума ду хьуна. Иштта ду и дин, пала бу, пала бу-кх. Мел дукха бийцича а дуй, цхьа бух боцуш, просто цхьа иштта ойла йо-кх нохчичо, муха тӀелаьцна хӀара ерг, хӀара дерьмо ала дац там это. И со стороны ойла йо-кх хӀара хӀуманех ладоьгӀна, хӀара хӀума къобалдина вай сийлахь волу нохчичо муха тӀеэцна хӀара. Вообще шен дегӀаца, шен хьекъалца, шен яхь-юьхьца муха къобалдина цо хӀара? Вай. Тера мел хӀума дац, цхьа жимма адам, цхьа жимма яхь йолуш ма ву хьо. Цхьа жимма кхетаме дахка мегаш дац вай. Ца хаьа суна, муха вай эр ду. Цхьа баран санна дӀадуьгуш ду-кх вай. Иштта положение ю-кх тахана дерчу денахь. Кхин цхьа параграф дац, Ордунг, бехк ма билла. Кхин тӀаьхьарна цхьа параграф дац, хӀокху тӀера йишитан приоритет родства аьлла. Семья имеет высокое значение баха. И разница, хьажал, и разница в религии не является оправданием для прекращения родственных связей. Кхетий шу? Вайга чухецчара хӀун дуьйцуш ду? И ду боху хьадисо хӀун боху хьажа? Высокое значение баха, разница не является, боху, да, религии, муьлхарг яра, хьан яра, яцара даже, оправданием боху для прекращения родственных связей. Кхетий шу хӀара? Даже хӀокху тӀера даже харцдерг дуьйцуш бу. И даккха дац, шена хӀун дуьйцу ца хууш. ХӀокхахь боху, хьо язычник валахь, хьо мила валахь, хьан гергара стаг хьо валахь, хьан цуьнца связь дӀахадо бакъо яц боху. Гой муха ду, цундела боху, деша шу дукха дараш, ма Ӏехадайта шаьш. Шуьга хӀокхахь, шу тӀехь долу хӀумано бакъо ца ло шуна, шун родственный гергарлонаш дохадан, и мила валахь бах, язычник валахь, и любой религии валахь бах, хьан гергарло дохо йиш яц, хьан ма боху, тӀаккха аша муха дохаду, шуна хьан елла и бакъо со, просто оццул ца кхета со. Эца YouTube чохь волу, и суна ца хаьа, и мила ву и таг. Эцо елла шуна. ТӀаккха шу и стеган тӀаьхьахӀиттина ду-кх, шу Къуръан тӀаьхьахӀиттина а дац, эца тӀехь далахь, я хьадис тӀаьхьахӀиттина а дац. Иштта дӀанисло-кх шу хӀума. ХӀорш да, цхьа секти тӀаьхьа а хӀиттина бохуш дуй. Бусурба динехь-м иштта цхьа цомгаш ма дуй, ну далахь. 73 течение ма юй цигахь. Эца юкъахь массо а хӀума кега а дина, шайниг хьалха даккха гӀерташ, дӀайоьдуш цхьа течение ю хӀара. Ваххабизм, салафизм. ХӀокхарна цхьаьллиг цхьа хӀума адам ца хета, шаьш лелориг нагахь санна ца леладай хьо, хьо шайн гергара валахь дуй, адам ца хета цара, иштта. Иза и теченеш, гуреш йоцчуьра ю и теченеш. Сколько течений, столько и гури, или сколько гури, столько течений. Иштта хуьлий? Иштта и дукха и положение ю аьлла хета суна, ветеран, иштта дуй эцу тӀе. И последний 72, 73 и гури, вот и ю яра салафизм, ваххабизм ю эцу тӀехь дуй. И яккхийраш къахьоьгуш бу-кх хӀорш. Шайн гергарниг, йиша-вашан, и мостагӀа хилла дуй эцу кхача гӀерташ. Боккхачу хьал тӀехь бу хӀорш. Ца хаьа, эццехь кхочур бу бац а хӀорш, Ӏарбоша яздина и обещанеш ю хӀокхарна, царех теша а тешна дуй, дӀабоьдуш хӀорш балахь дуй. Делахь. ХӀокхарех вайн къоман накъост хир вац, вешин ваша хир вац, йишин ваша хир вац. Иштта дӀайоьдуш йолу йиша а, вешин ваша а, йиша а хир яц и. Иштта амал. ЧӀогӀа ситуаци ледар ю таханлерчу положенехь. Цхьа юха ца бахахь дуй, и Ӏарбо хӀума, Ӏарбо хӀума ду, цара яздина хӀума некъ тӀера. Вай буйнел бен доцуш долу къам ду, и хӀаллакдеш ду-кх таханлерчу дийнахь, и го-кх суна. Дела реза хуьлийла шуна и долу ма дуьйцуш олуш, с потрохами буту, Дала бу хастам хьо волу. Дийца, иштта ца дийцахь дуй, хӀорш кхетар болуш бац. ХӀара бош доцу хӀуманна тӀе а хӀоьттина дӀадоьдуш ду-кх вай къам. Иштта и го-кх суна. Ветеран, вистхилахь. ХӀинца чу а бевлла, цхьа питана туьйсуш болу нах бац, уьш милла вала иза. До того харцо юьйцуш, до того пича буьтуш стаг нислуш ву-кх хьо. Хьо Къуръанна дуьхьал ваьлла ву и, хӀинца царна хаьа дукха болу нохчашна ца девза и, ца хаьа и. Хьадисашна дуьхьал ваьлла ву и. Гуш лаьтташехь харц стаг дуьйцуш ма ву и. ХӀокхахь ма боху, церан далахь хьара, семья имеет высокое значение в исламе, боху даже. Разница религий не является оправданием для прекращения родственных связей. ХӀора, хьан эцна хаьий, хьан вукхунна хаьий, хӀара дуй бохуш, шегара цхьа хӀумаш юьйцуш бу. Гергарло догӀуш, вариант яц, но хӀара питана тосуш ву юккъе чу ваьлла, шен цо хӀума дуьйцуш. ХӀокхахь Абу-Бакре хилла зуда ю, язычница ю боху и цара иштта хьаюьйцуш. Цуьнца поддерживать йо отношения бан, цуьнан религия ялахь, яцахь. Да-нана в общем чӀогӀа хьахийна ду хӀокхахь. ХӀуъу далахь цара, цигахь вукхахь хьадис тӀехь муха дай, хьоьга иза религия тӀе дӀавала цара ца багӀахь боху, любой хӀума цара бохург дан дезаш ву хьо аьлла, чӀагӀдина охьадиллина ду. ХӀокхахь важа вроде бусалба бу, шен дагахь дац, молла доьшуш, нах гулбина, Делан цӀе яккха бохкуш. Цо аьлларг ма де боху эцу накъосто, эцу кӀентега. Иштта багӀа аса, иштта шу Ӏехадо, Хотя бы серьёзный вариант ю хӀара вайна тӀехӀоьттинарг, довза дезаш ду, мел девзина, бакъдерг дуьйцург ладоьгӀа, ну, гӀолинарг деша а деша, иштта кху ма дац, хиъча, хьо левийр вац, хьо хьайн да-нана дуьхьал воккхур вац, я хьан йиша-вешица гергарло догӀур дац. Ахьа и бохуш волург вуй, цуьнан хьалха метта охьадуьллур ду, хьажа аьлла. Хьо хьадис тӀехь вац, я Къуръан тӀехь вац, хьо мила ву ахьа, мичара хьан боху аьлла. Ткъа и гучувер ву ша ма вара. Иштта хьал ду, вела шен. Если твой отец и мать приказывают тебе сбрить твою бороду, то мы говорим: не дозволено тебе подчиняться твоим родителям в этом грехе. Однако ты должен объяснить им, каково шариатское постановление относительно этого вопроса. И во время твоего отказа ты должен быть мягок с ними. Ты должен сказать им: «Воистину, вы самые любимые творения Аллаха для моего сердца, и я не в состоянии ослушаться вас в чём-либо другом, что не противоречит приказу Всевышнего Аллаха и не содержит в себе что-либо запрещённое шариатом. Однако, если я подчинюсь этому вашему приказу, то я тем самым ослушаюсь Аллаха, свят Он и велик. И нет для меня кого-либо более любимей, чем Аллах и Его посланник, мир ему и благословение Аллаха». Субханаллах. Это все качества подходят для тебя, потому что ты являешься кафиром. Аллах в Коране назвал: «Иннамаль мушрикуна наджас». Поистине, язычники, мушрики являются грязью. Все, кто не мусульманин, он является мушриком, и мушрик является грязью. Аллах тебя так назвал. Не я, не другой. Обязательно ли поддерживать родственные связи с родственниками, которые не совершают молитву? Во-первых, мы должны понять, что оставление молитвы — это великий грех, и его опасность огромна. Поэтому некоторые группы учёных считали оставившего молитву неверующим. Четверо учёных из числа имамов ислама передают единогласие, иджма, о неверии оставившего молитву. Абдуллах ибн Шакик, да помилует его Аллах, говорил: «Сподвижники Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям, не считали оставление чего-либо неверием, кроме молитвы». Доказательства этому очевидны. Ибн Аль-Кайим, да помилует его Аллах, в своей книге «Ас-Салят» привёл множество доказательств о неверии оставившего молитву. Среди этих доказательств слова Аллаха Азза ва Джалля: «Но если они покаются и будут совершать молитву и платить закят, то станут вашими братьями по вере». Это указывает на то, что если они не совершают молитву, то они не являются нашими братьями в религии. Также хадис Джабира, приведённый в Сахих Муслим, где Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: «Между человеком и многобожием и неверием оставление молитвы». В хадисе Бурейды у Тирмизи и в других сборниках приводится, что Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: «Договор между нами и ими — это молитва. Кто оставил её, тот стал неверующим». Высказываний сподвижников на эту тему много. Например, слова Умара, да будет доволен им Аллах, когда он был на смертном одре: «Нет доли в исламе у того, у кого нет молитвы». Саад ибн Аби Ваккас и Ибн Масуд, да будет доволен ими Аллах, в толковании слов Аллаха Азза ва Джалля: «Горе молящимся, которые небрежны к своей молитве», сказали: «Они не оставили её полностью, а лишь откладывали её за пределы установленного времени». Полное оставление молитвы — это неверие, но когда они откладывали её, Аллах пригрозил им горем. Аль-Лалякаи, да помилует его Аллах, в своей книге «Шарх Усуль Иътикад Ахлю Сунна валь Джамаа» привёл множество преданий от сподвижников посланника Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, о неверии оставившего молитву. Поэтому мы говорим, что оставление молитвы, его опасность огромна для религии мусульманина. Мусульманин должен обратить внимание на этот важный вопрос. В Муснаде имама Ахмада приводится, что Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: «Первое, что вы потеряете из своей религии, это доверие, аманат. А последнее, что вы потеряете из своей религии, это молитва». Имам Ахмад сказал: «Если потеряна последняя часть чего-то, то это значит, что от него ничего не осталось». Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, также, будучи в предсмертной болезни, сказал: «Молитва, молитва и то, чем овладели ваши десницы». Если мы поняли этот важный вопрос, а именно, что оставление молитвы — это неверие, выводящее из религии, то права прерываются. То есть обязательные права между мусульманином и неверующим прерываются прекращением религиозного братства. Однако остаётся поддержание родственных связей в том, что касается призыва. То есть призывать его к молитве, предостерегать его, навещать его с целью наставления и тому подобное. Это то, что остаётся. остается. Что касается обязательного поддерживания родственных связей, то это не обязательно. Но если он поддержит с ним связь с целью привлечения его сердца, даст ему что-то из имущества или милостыни и тому подобное, то в этом нет ничего плохого. Когда Асма сказала пророку, саллаллаху алейхи вассалям, как передается у Аль-Бухари и в других сборниках, что к ней пришла ее мать, желая общения с ней, она спросила: «Стоит ли мне поддерживать с ней связь?» Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Поддерживай». Таким образом, что касается поддержания родственных связей с неверующими, милостыни им, кормления их, благого отношения к ним и так далее, это из желательных дел, а обязательное поддержание родственных связей отпадает. Да вознаградит вас Аллах, шейх. Те, кто придерживается другого мнения, что оставивший молитву не становится неверующим, говорят, что в истории мусульман не было случаев применения наказания за вероотступничество к тому, кто бросил молитву. Как на это ответить? Мы говорим: вы исследовали всю историю мусульман? Это просто слова на основе предположения. Это лишь предположение. Они исследовали все, что связано с наказаниями за вероотступничество? Рассмотрели ли они все случаи наказания за вероотступничество? Нет, это из тех скрытых вещей, которые могут быть неизвестны многим людям. История во многом неизвестна людям. Мы не можем категорично утверждать, что наказание за вероотступничество не применялось. Это требует доказательств и обоснования. Могут сказать, что, например, в аббасидском государстве были судьи-ханафиты, и они не придерживались этого мнения, верно, шейх? Да, однако, несмотря на то, что ханафиты считают, что оставивший молитву не становится неверующим, они считают, что его следует подвергнуть наказанию, та'зиру, и заключают под стражу, пока он либо не умрет, либо не раскается. Рамштайн, цхьа хӀума алийтан. И накъосто хӀинца ас деш долу хьадис дарий, и эца йоӀех лаьцнарг дацара, Асмах лаьцна. Цо дика аьлла, тӀаьхьаренна цо шийгара тӀетуьйсучун цигахь да доцург дац. Иштта адам Ӏехадо шуна цара и ца деш. ХӀинца и шарлатаний охьахиъна йолу, эца каве гондахь болчеран окруженехь гина шуна и хӀума, важа хӀума, цигара наха дӀакхоьхьуш долу ахча хуьлуш. Миллионами дон, до того гӀийла бу цигахь балха беш болу нах бац уьш, сайн бӀаьргашна гайна ву со уьш дуй, шуна ролик чохь ма го, иштта сайн бӀаьргашна гайна ву со, до того униженном состоянии бу уьш цигахь, чу тӀекӀал-тӀекӀал Ӏаш а бу уьш цигахь дац, цхьа а Ӏарбло и белхаш беш ван вац шуна. Цо пича боьттара хьуна, цо шийгара тӀетохара пича боттар ма дай, и дарий цо, йоӀ дон, поддерживать е езий ша аьлла. ХӀокху чӀагӀонца е дан деза аьлла ду, но цо эца кӀанта шега хоьттуш волу дара хӀара уьстагӀана, шийгара тӀетуьйра хӀокхо и хьалаьцна цуьнга дӀадахьа там бу. Цо пича боьттара шуна эца накъосто. Цо юккъа а боьттара шуна ша дуьйцуш долу хабар тӀехь пича. Цо цхьаьллиг цхьа хьадис номер ца ялайора шуна, но цхьаболчарна хаа ма хаьий цара и дуьйцучунна муьлханиг ду. Цигахь пича боьттара шуна цо. Юккъа а боьттара цо пича, конце боьттара цо пича. И цхьа Ӏаш вари и цо, и хьадис дуьйцучунна. Иштта нах лебеш лелош бу-кх цара. Иштта бу-кх ца дешчунна а. Нохчашна хӀун ойла еш волу нохчичун нохчий муха хуьлу хаьа, шен дайшка ладоьгӀча, дайша дуй, дайша, шайн дайшкара хьадеана хӀума ма дуьйций, гӀиллакхаш, гӀуллакхаш нохчийн. ТӀаккха хӀокхара хӀун дуьйцу вайга? Нохчичо, бусулба ца хилча, тӀаккха нохчичо хӀинца хӀокхо дуьйцучуьнга ладогӀа дезаш ду, хӀокхо дуьйцучуьнга тӀелаца дезаш ду цо, аккха хуьлуш ву-кх нохчий. ХӀара Ӏарбой духар а доьхна. Хьан мотт бац, хьан хӀума довзуш вац, хьан хӀума вообще признавать дийр долуш вац, дезаш вац. ХӀокхунга ладоьгӀча хуьлу боху кхара нохчий. Хьайн дайшка ладоьгӀча хуьлуш вац боху, хӀокхунга хьайн дайшка бохург ма де боху. Ша бохург дуй, къобалдеш вац, хьайн дайшка гӀиллакх, хьайн признать ма де боху, хьан дас-нанас хьо кхиийна долу цаьрца гӀиллакх хӀума ма леладе боху. Представь, тӀаккха и тӀекхуьуш долу бераш, цо шайн ден-ненца гӀиллакх ма леладе бохуш ву, цо нохчашца мичара лелор ду, иза тӀекхуьуш верг варий кхара Ӏамош волу. Хьайн да-нана признавать ма де боху кхара. ТӀаккха представь, цо нохчашца, лулахочунца цо хӀун гӀиллакх лелор ду? А хьоьга дас-нанас хьо кхиош хилла, цо хӀун дуьйцур ду? Чохь муха хила веза лулахочунца, нохчашца? Шайн цхьа гӀиллакхаш Ӏамор ду-кх цара. Дас-нанас, вай хилла долу гӀиллакхаш ду. ХӀокхо, хьайн ден-ненца ма леладе боху хьо гӀиллакх. Шайн Ӏарбойн хӀумаш къобалдеш вац и шаьш юьйцуш йолу дитташ. Ю бах, ва хьайн ден-ненца хьо лелорг ца хилча, ахь вообще цхьаьнца лелор ма дац. Ахь хӀуъу дийр ма ду. ХӀунда аьлча хьуна хьайна хаьа, хьайн ден-ненан хьан дуьйцуш долу гӀуллакхаш ца хьуна, хьайн ден-вешин йоӀ яло мегаш йоций. Ну, хӀокхо дуьйцучуьнга ладоьгӀча хьуна яло мегаш хуьлу. Хьуна дас-нанас 9 шо кхаьчна дӀаваьлла. Цхьаммо нохчаш лур бай. ХӀа, хӀокхо дуьйцучуьнга хьаьжча, кхеран гӀиллакхашкахь мегаш ду. ХӀокхара олу, и бусулба вац, нохчи вац олу, и бусулба оьмаш къобалдеш волуш вац и нохчи вообще. ХӀунда аьлча эс дин ву хьайн да-нана а Ӏаддита баккха хьоь. Дера баккха, ахьа хӀара кӀур къобалдеш вац. ТӀаккха хьоьх хӀун нохчи хир ву? Нохча ца боху, хӀара кӀур ца боху. Дика ду хӀара, хӀокхера хӀара хьадисаш, аяташ дойуш хила. Хьалха нахана ца хаьара, суна а ца, баккхийчарна ца хаьара, цхьанне а ца хаьара, Ӏоркъаш дацара, Ӏамош дацара. Баккхий нахана гӀазкхи мотт ца хаьара еша, Ӏарбой моттан буьйцур бац вай, гӀазкхи мотт еша а ца хаьара вай баккхий нахана. КӀезиг барий хууш берш. И хууш дерг Ӏедало управлять беш бара и молланаш. Кхетий, и молланаш Ӏедало лелош бара. ХӀокху хир дац, Дала мукъ лахь, хӀокху хир дац цара къам эгӀадар. Оха вай дӀахьаьжча дуккха нахана тӀе Ӏеха а бина, нохчий боху хӀума цаьргара дӀадаьлла вайна гуш ду-кх. Дац цаьрга нохчий хир кхулкх цаьргахь. Дац цара шаьш а бахаш ша бусулба ву, кхоно нохчи. Ах, иштта, цо дуьццаг хуьлу-кх хьо дуьххьара бусулба хилча, кхоно нохчи хилча. Хьоьх нохчи ца хуьлу-кх уже. Гуш ду-кх цо бахь, хьайн да-ненца а ма леладе уже, всё, дӀадаккха баккха. Представь, цхьа мила ву ца хууш, Ӏарбочуьнга ладугӀу хьайн да-нанца, нохчий ден-ненца хьо кхиийна волу. А хьан вешица а, йишица а лело, лулахочунца, хьан девешица, цхьаьнца а лелор ма дац, хьайн ден-ненца ца лелош. И хуьлу-кх хьоьх тирнашка Ӏарбой, хӀун ю мила ву ца хууш, и Ӏарбой зударий коч йоьхна коьрта йовлакх тиллина волу Ӏарбочуьнга ладоьгӀча, он цуьнан дуьйцург дош хетча хьоьх уже нохчи ца хуьлу-кх. И ду-кх вайн тӀехь деш дерг. Эца гӀазкхаш специально и съёмкаш еш, эца Ӏарбаш вайн тӀехь хьоьгуш къа ду. Хьо стаг хила гӀертарх, хьуна хьайн тӀехь ду-кх и. Хьо цхьаммо ван везаш вац, ахьа эхь ван везаш ву. Но хьо пайда боцуш ваккха гӀертар дуккха нах бойр бу, и гӀазкхий бу, Ӏарбой бу, бохку. Но и пайда боцуш ца валар хьуна тӀехь ду-кх, хьуна корта а белла-кх Дала. Дуьххьара гайтинарг варий, дуьххьара гайтинарг. Цо боьттара шуна пичча дуй, да доцург дуьйцуш вара шуна. Цара дийца дезаш дерг, уьш а хила ма баций, вай ца хила, эцу хенахь уьш ца хила. Бухари хотя бы 230 шо даьллачул тӀаьхьа язо волавелла. Ну, цо аьлла доцург, аса ма деши, уьш дуккха а догӀу тӀаьхьакхиа лаьаш дац, хӀунда аьлча вай цӀахь серьёзный вариант ма яра дӀайолаелла. Одним словом, аса дуьххьалерчо пичча боьттара шуна. Юха кхин цхьаъ вара, суна схьадеа кхоъ гайтар моьтту цунах. ЛадуьйгӀуш ма вара иза, пичча буч вара, юхара кхоъ цхьаьна пичча буч ву, кхетий шу. Шайн хӀума дац цара язйина долу, Бухари узбек ву боху цара. Цунах хьадуьйцучу хенахь, ойла йийша шаьш, аса хьалхочохь аьллера, иштта оха пичча буч нах бу аьлла, иштта ваханчу хенахь, ткъа цхьамма бахара, пичча буч массанхьа а хуьлу, дика ду делахь. Ну, хьадис хьоьга хьадуьйцуш ву и, важа хьоьга коч ю оха и гуттар а чӀагӀваьлла, церан коч ю. Ну, хьуна эс тӀехь дерг цхьаьна, хьуна пичча буч цо хилча, и муха хуьлу тӀаккха хьо раб хуьлуш ву эс стеган? Хьо Къуръанийн раб вац хьо, хьадисийн раб вац хьо, эс стеган раб хуьлуш ву, цо шиггара тӀе а доьттича цхьаьна дӀавуьгуш ву хьо дуй? Иштта вариант ду цигахь. Цара буч, юкъахь доцуш хӀумаш тӀедетташ бара шуна уьш аьлла бахьа аса, пичча буч шиггара тӀетуьйхира цо. Вукхо а туьйхира, вукхо а туьйхира. Иштта хьал ду шуна. Нохчий Ӏамаде дезаш, церан санна бӀаьргаш белла шуна, куьйгаш делла шуна, шайн дезаш ду, хьаэций, куьйга хьаэций, деша а деший, хьо да-нана дуьхьал вер вац хьуна, ахь гергарлонаш хедо дац хьуна, хьо дуккха хӀуманех кхета а кхета, дӀавала хӀара нохчийн хӀума дац аьлла, хьо нохчи валахь, хьуна товш доцу хӀума гина, хӀара действительно соьле шайн лалуш лелош хир дара, вай нохчашна хьалха а ца лелийна, хӀинца а лело ца деза аьлла, Ӏадуьтур ду хьуна, иштта хьал ду шуна цигахь дерг. Адамашний, Деланий юкъахь посредник хуьлуш ву боху-кх ахь. Цхьа посредник ваьлла, цхьа посредник ваьлла юкъе, цхьа нахе ладегӀа везаш ву, Посредник аьлча, цхьа посредник хила везаш вац, Делан, вообще там это адаман юкъахь. Дала нахана шена дуй кхетам белла. Дела хьинар кхетам белла адаман. И муха дӀакхехьа деза, нохчий, хӀуманца боху ас, сай кхетамца. Хьан хӀуъа дийцахь, хьайн кхетам бу. Делера ду, Делера дац. Хьоьца чудиллина ду и хьан сица. До еанца Ӏарбо дуй, охьа а хиъна дуй, шайн Ӏарбо кхетам дуй, хьуна чубилла гӀерташ деш долу къамел, хьайца ца догӀуш долу хӀума, хьуна хьан кхетам хила безаш ма буй оцу хӀуманна тӀехь. И хьан кхетам и бацахь дуй, тхан Ӏарбошчу массанхьа дуй, тхан ловза а веш лелор ву хьо, доге а кхуссур ву, вукху а кхийсур ву хьо. Но кхуьйсур вац нагахь санна хьан хьайн мнение йолуш, хьайн кхетам болуш хьо валахь дуй. ХӀара охьахиъна йолу, хӀара яхкел хӀума юй там. Цара дуьйцург дош ду моьтту делахь, кхиссар ма бу Хизир Сири, цара дуьйцург цхьа хӀума ду моьтту, царах теша а тешна, цундела бац. Доьзалш ца бац. Да, иштта дуй, ветеран, цара теша а тешна хета, хьан мнение йоцуш, хьо цара хьеха а веш, массанхьа чу а кхуьйсуш, лелор ву хьо. Хьайн кхетам хила безаш бу хьан. Тем более нохчийчун вообще кхетам, вообще хила безаш бу. Ӏаьрбо кхетам хӀун ю алахь там, нохчий кхетаме хьаьжча. Нохчий муха волу Ӏаьрбонна тӀаьхьа а хӀоьттина дуй, церан эмкал чишма буьйлуш дуй, хьовсуш бохуш, видеош йохуш дуй, финик йиъча чишма буьйлуш лелаш бу-кх нохчий там. Вай эхь дац и там, это шу хӀун хилла? Обезьяно дийр дац-кх и хӀума. Хьажа ма хьекъале, кхетаме дуй, юха дахка мегаш дац шу дуй, аша лелориг хӀун ду дамо, Ӏаьрбочо дуй, хьеха а деш лелош ду шу. Коьрта йолу-кх те бахе, субхьаналлахӀ аьлча, тоьуш ду-кх шу. Пайхамар хилла массо а хӀуманна тӀехь дуй, пича буучуш дуй, шен хирг еш дуй. Вохка везарг вухкуш, эца везарг эцаш дуй, там это, гейха тӀулг бихкина лелаш волу пайхамар дац, иштта ца хилла хӀара. Всё поменялось, мы уже там это узнали правду, дац, донесли нам. Ӏаьрбоша шаьш охьаязйина бух боху. Хьажал хӀокхахь ду, хӀара иштта хила дезаш ду. Борш доцу хӀума ду хӀара, ну, делахь тхан борш доцу хӀума ду хӀара. Аша нагахь санна хӀара дела ца дой, ладанарг хир ду шу, дин чуьра арадолуш ду. АллахӀа шуна 72 гури лур яц бохуш ду, и къамел ду. Цхьа жимма диллар тӀедолуш, там это шу ю обезьянаш. Цхьа жимма кхетам бац шу. Ӏаьрбох теш там, арабский там идеологи тӀе а хӀоьттина дуй, хьайн ваша, шича, любойниг дац, халат ва кийча волуш да, хьо хӀун хилла, хьо обезьян ма ду эца Ӏаьрбоша. Цхьа жимма кхетаме волахь. Лар тӀехь ва вуй бан. Нохчий ву, хӀунда аьлча ламаз деш вацахь. Вай дуьнен тӀехь дуй, хьол воккха мостагӀа вац-кх цо. Шу хӀун хилла? Ас ламаз дичи, какой тебе к чёртовой матери, хьан хӀун бала бу ас ламаз дичи? Сан каш чу вижа везаш вац, со хьан каш чу вижа везаш вац. Кхин хьуна накъосталла хилча, эшча, нохчий бен улле хӀуттур вац хьо ублюдкан, блин. Хьо Ӏаьрбо хьуна никогда вогӀур вац, ахь хӀун гамо лело хьайн къоманца. Эццахь кхета везаш вац хьо, мудак ты конченый. Цхьа жимма ойла еш кхетам, кхетаме дуй. Цхьа жимма мозг ма елла хьуна Дала. Делахь со лар тӀехь вуй и. Ас лелориг хӀун ду те? Суна юххе хӀуттура, сан гергарниг бен ма вац, сан шича, маьхча ву-кх суна улле хӀуттур вара случай цхьа хӀума хилча. Нохчи ву-кх суна сан мотт буьйцуш вара, дуй улле хӀуттур. Хьуна Ӏарбо никогда улле хӀуттур яц хьо. Суна насрат ду хьуна тӀехь дуй, ахь хӀуъа дича а, ахь мел субханаллах, валхьамдуллах бахарх дуй, на него наплевать. Эца Мухаммедина хилла наплевать, там это, рабов держал, там это. Вообще радикальный адам хилла и Мухаммед. Нохчий ойланца, гӀиллакхца ойла волавелча дуй цхьа кхетамца дус долийча дуй, цо лелийна долу хӀуманаш дуй, нохчий цхьаллиг цхьана хӀуманца догӀуш хӀума хилла дац эца пайхамар. Вообще адам доцу хӀума хилла и Ӏарбошна, это мегаш ду и Ӏарбо гӀиллакх, гӀуллакх, но нохчий хӀуманца цхьаллиг цхьа хӀума догӀуш дац эца пайхамар ю боху, эца мудако лелийна йолу хӀума. И хаа мегаш ду нохчашка. Но шуна хуур ду и, тӀаьхьа хир ду и. Адамал доцу хӀума ду. Маца кхетар ду ца хаьа шуна. Просто ладоьгӀуш а, маца кхета хӀара, блин, хӀинца кхета, хӀинца кхета хӀара. Европехь берш бац-кх эцу хӀуманех кхета гӀерташ лаьаш дуй, обезьян санна там. Мы за большинством поедем бохуш дац, попрём. За большинством ты далеко не уедешь. Тут есть правда и неправда. Или правдан тӀаьхьахӀитта деза вай, или неправда хьалаьцна дуй цхьана дермо юкъадаха деза вай. Который будущий йоцуш. Что ду? И нах хила деза вай, или там это Ӏарбо хила дуй, яхкел хӀуманаш хила дӀадовла деза вай. Шинна цхьаъ хила деза. Суна са кхетам, суна лаьа, суна са лаам. Вай цхьа нохчий хила, цхьа вай къам царна дуй дӀадаха лаьара сан. Са лаам и бу. А мел самый дац, самый худший ты будешь там, ты всегда останешься арабом, это же Мухаммедом. Так что цхьа жимма нохчий хила, оьзда хила. Хьажахь, коьртахь ду-кх. Вели бехк ма биллиш, аларна дас, ладугӀуш-м Ӏа со записехь иштта. Ситуацияш дӀайоьдуш ю-кх вай. Бош доцу хӀуманна тӀаьхьа а хӀоьттина. ДӀадаххий. Пардон, вай мел чӀогӀа ледеш лелош ду хаьий шуна эцу наха? Муха лелош ду хаьий хьуна? До кеман тӀера керста нах чу ца воуьйту, охьа ца восуьйту. Ва шу дуьйцу церан больше половины керста нах ма бу цигахь Ӏаш берш. Шаьш Ӏарабалой цхьаьна дац. Суна сайн гайна-кх уьш, со охьавоссина-кх такси чуьра дац. В общем, дон, капек ахча хьа ца ийцира цара цо соьгара даже. Муха ца боссуьйту уьш, ойла ца йоккхо, вай ца Ӏаш ма бу уьш. Буьйш, гӀовташ, шайн юуш, молуш, керста нах. Керста стаг охьа ца воссуьйту бохуш. Ойла еш цара мел чӀогӀа манипулировать деш ду вай, хьекъал дац вай шайх тешаш дерг. Просто адамо ойла йича, ша кхетар ву-кх, керста охьа муха ца воссуьйту, уже больше половины меттахь Ӏаш хилча. Миллионами Ӏаш ма бу уьш цигахь. Ас подсчёт ца йина, маца миллион бу. Цара шаьш боху дон иштта. Ах, хӀинца, в общем, дӀабовлуш бу, иза юкъа баханаш дуй, может, ахча ца кхочуш хила дера болуш бу гӀац, хӀун ду гӀац, но болуш бу уьш, да. И ца ман ойла йича, кхетар ма ву, моццал цхьа ледеш лелош ду вай. Кеман тӀера стаг охьа ца воссуьйту. Ва хӀинца хӀокху, хӀинца хӀара хабар дийцале, хӀинца Google чу яздина-кх аса, юха со ламаз деш вац, со хьаьжин цӀа ван мега аьлча. Хьан вола баккха цара. Ламаз ца дар чӀогӀа вон къа ду, дӀасано хьан здоровье елахь, финансовый, хьан возможность елахь, хьан вола баккха до. Иштта бизнес ма ю и церан, кхетий шу? Адамийн ресурс ду царна дезаш, ахча ду царна дезаш. Ойла еш шаьш хьанна дезар дацара и? Хьо чохь вижина Ӏаш волуш, хьуна ахча хуьлуш ду, хьан цхьа интерес чӀагӀъяхь тӀом бан хьуна цхьа нах хуьлуш бу-кх. Кхетий шу? Керстанах цигахь уже бухахь болуш бу шуна, нийса ах территори церан. Вели со. Делахь, и АллахӀ ву керист, и Мухаммед ву керист. Бусурба хӀума, цхьаллиг цхьа хӀума. Адамал хӀума дац-кх церан. Мухаммадс лелийнарг вообще там это, керист вообще дохуш хӀума дац, вообще нечеловеческий хӀума ду. И АллахӀ ву-кх и Мухаммед поддержать веш лелаш дуй, там это, хьанчу долу деза, хьан хьадаккха деза, мел магийна, хӀара магийна. Что этот, что тот. Цхьабаьхьа болу тӀулг бу-кх и дац, и тӀулган поклоняться деш, тӀулг бетташ, тӀулг кхуьйсуш, тӀулган обнаш еш, тӀулган молиться деш. И АллахӀ ву-кх церан тӀулг, Мухаммед. АллахӀ. Божественного там ничего нету. Цхьа мукъане кхета хир бу-кх вайнаш дуй. Дала мукъалахь кхетам буур бац. Иншаллах буур бу, иншаллах. Ӏарбаназ ло, арабан ло. Хьо цхьа тӀулган охьатаьӀаш ца хилча, хьо адам ца хилча, шеца хьалтӀедаьлла-кх тахана. Вайнех юкъахь доккха хӀума дац и дуй. МостагӀа, мостагӀа вац, тӀулган охьатаьӀаш вац, хьо мостагӀа ву. МостагӀа хьуна чу а веана хьо, хьуна тӀе бомбанаш йина хьо, хӀаллаквина охьахиъча дуй. Эцу нахе бохуш хӀума дац, ахьа ламаз дича хьо мостагӀа ву. Прикинь, мел обезьянный эцу хӀуманна охьадаккхийна доккха хӀума дац и. Хьайн мостагӀа мила ву ца хаьаш, эцу хӀуманна тӀе дахкийна-кх вай, эцу бусурба дин ду бохуш, эцу дермоно. ТӀаккха хаа дезаш ма ду вай, мел зулам деш ду эцу хӀумано. Хьайн мостагӀа мила ву ца хаьа. Хьайн мостагӀа, мостагӀа ву ала, эцунах ца воьӀуш. До цхьа дуьненан йистехь волу цхьа мила ву ца хаьаш, хьан къомаца цхьа бала а боцуш, цхьаьллиг цхьа отношение хир йоцу адам хьалаца и мостагӀа ду бохуш. Дуй обезьяна санна беда лела-кх хьо. Доккха хӀума дац. Цхьа хӀун аьллинарг дуй, палестинаш къоман доттагӀой бу, хьо царна никогда оьшуш хӀума яц хьо. Цунна хьо саг ца гӀерта, хетта а яц. Хьайн къоман мостагӀа верг ду, и Ӏадда а витий, кхиниг мостагӀа лаьцна ду и вуьйш. Защищать бан, за них там что-то говорит, там, за себя там хӀума ала а ца воьхьа. Доккха хӀума дац, эца хьалтӀедаьхкина-кх вай эца бусулба дино. И хаа мегар ма ду, эца хӀуманна кхетам хила безаш ма бу вай, мел зуламе ду вай чу чу деана долу хӀума. Вообще, хьо саг хила вуьтуш вац-кх эцу хӀумано, эцу дино, эцу арабский дермоно хьо адам хила дӀадаха дуьтуш дац-кх. Хьох обезьяна дина-кх цо. Вели со вист-вист дийцарха. Борш доцург дуй-кх вайн пайда бохьур болуш бац, зулам бен. Цхьана баттахь вистхир вац бохуш, Ӏад Ӏаш вара со, Ӏама ца ло. Иштта положение ду-кх вай. Къинхетам бойла-кх вай. Вай ваша вовшийн къинхетам ца бахьа дуй. АллахӀ ю боху муддаг вахьа а ян, вай къинхетам бийр боций хаьа суна. Пророк ю боху шарара педофило, арабский дермо дуй. И цо вина яц, йийр яц, и хаа дезаш ду нохчаша. Хьайн дас-нанас бохург ма де бохуш долу дин дуй, мила ву ца хууш, цхьа Ӏарбо яц. ХӀун ю, мила ву ца хууш, цхьа Ӏарбо вахьа а хуий, цо хьуна хӀокху хӀара яздина дона, хӀара хьадис дона, хӀара аят дона, хӀокхахь хӀара бахьа хьуна хьайн да-нана а ца деза, ва ахьа, хьуна хьайн да-нана а ца дезча, хьуна кхин мила везар ву? Ахь хьанца хӀун гӀиллакх лелор ду? И дуьйцуш болу нах ладугӀуш Ӏаш бу-кх нохчий, цара эца цо дуьйцург къобал а деш. Иштта юкъаметтиг нохчаша юхуш ю-кх. Цундела цу чохь дас-нанас бохург дийр дац, цо хьадуьйцу, цо хьан молле ладугӀур ду-кх эца. ТӀекхуьуш верг варий цо? Молле ладугӀу, денега цо уже ладугӀур ма дац. Цо денега хьо мунафикъ ву эр ду цо. Хьуна молло бара. Ай, меже ю хӀара хьуьжар ша мел и хӀума дан нохчийн къоман тӀехь, и къахьега дӀайиллина ю, и зарплата цундела луш ду царна, хьоьгара хӀара нохчалла дӀаяккха. ХӀунда аьлча мел волу эццал байъирчи яра, эца 400 шо тӀом бича нохчийн къам цаьрга дӀа байина дӀа ца бахабелла, выживать деш Сибрехь, цхьа а цӀа а вайтур вац, цӀа пожизненно аьлла, нохчийн къам дӀахьажийна дара цига. ЦӀа а бохкуьйтур бац аьлла. ХӀокху махках даьхна дара вай. Всё равно цӀа дахкар а нис, вай хӀара махка бу. Уьш гӀуллакх хуьлуш ца хилча, хӀинца просто хӀара ийбеле нохчалла дӀайоккхур аьлла. Муха йоккху, динца? ГӀазкхий шайн хӀума тӀе бо чисто байа беза вай, церан дайа дезаш хуьлу вай, но и нохчалла дӀаяккха, и дин как раз подходит. Вот и хьуьжаршкара дуьйна, и кегий бош дуьйна, ай бер эгӀо аьтту цу дерш хьадохьуш. Представьте, хьуьжарш еш, данеш, учительшна ахчанаш, литература, ва мел йолу хӀуманаш движение, и расходаш просто еш ма яц. И вай даиман хьийзина долу къам дуй, цо дина ма ду и хьуьжар, и институташ мел, цара йойтуш, царна ца лиъча, цхьа а хир ма яц, цара йойтуш ма ю. И хӀунда еш ю, валеш стаг вац. Хьайн ден-нана бохург ма де, уьш кафир ву хьуна, хӀара хӀума бохуш, ладугӀуш волу стаг, цунах цкъа а нохчи хир вац. Цо эр жа мусульман, потом чечен, потом хьо хуьлуш волу нохчи ву, оьшуш вац. Такие чеченцы не нужны, оьшуш бац. Хьан бусулба вежарий Ӏарбой буй, кхинаш буй, хьайн дӀа а эхь, цара нохчий Ӏадда а битий. Хьо цига а вахана, и рублюжий мача мила а оьхуш ма ву, хӀунда аьлча эца дарба ду аьлла, цара дуьйцург цхьа дош хета. Ӏарбий коч йоьхна а вара, церан йовлакх дукхо коьрта тиллина. Нохчи ву ша бан, вац нохчи иштта ца хилла. Рублюжий мача а оьхуш, мила их бац, зударий кучамаш а йоьху цига хуьлу. Яхь, яхь, я, яц, хӀара дийца деза кхара. Дуьйцур ду-кх вай Дала мукъалахь. Да, ветераны, рублюжий мача а муьйлуш дуй, финик ю а бохуш дуй, и долу ма кхочуш хир ду-кх вай. Дуьйна хьажал, субханаллах бохуш дуй, гайта а гуьйцуш. Цара ийман ца хилча, зударшца, берашца, представьте, хьо эха ца вича, до того хьан мозг хьа ца эцча, Сире цӀа хилла цига бух хӀун ду ца хууш, хьо хьан мозг хьа эццал, зуда бераш эцна гӀур ма вац стаг. ТӀом боьдучу метте, цӀа тӀеман юкъера нохчашна тӀом боьдучу шен зударий бераш чуьра арадахар. ТӀеман кӀелхьара ма боккхий нах. Представьте, цига боьдуш тӀом бу. И мел Ӏовдал хила везаш ву цига воьдучуьнга, мел эгӀийна хила везаш ву. Къа ду эцу нехан, эцу доьзалш ду къа. Байина цхьаболу доьзалш, цхьаболу эцу Церан карахь бу цхьаберш къа ду. Уьш дӀахьежий нах бац цхьана таг, ас хӀара таг, ас дийца а дийцина, дӀахьажий журнал, цхьаммо таг шен бехк тӀелоцуш бац, лоцур бац. ХӀара КотӀалгӀин вара, Абу Хьамзи, Цамзи, хӀара хӀумаш шеццуш ваха хойшина тахана, и къамелаш деш Ӏаш ю-кх. Вай Аллах базанаш йийр ю, хӀара йийр ю, Абу Хьамза, ахь цхьа а ма йийр яц, Дала мукъ лахь, шу йойтур яц. Шу-м хӀара юха иштта нохчийн къоман тӀехь лело гӀерташ ду шу. Аша лелийна хӀуманах жоп дала дезаш ду, Дала мукъ лахь. Цхьа адам кхето деза вай, дето. Цундела и дийца хууш, бала болуш нах. ХӀума дац хӀокху чу таг веача, къамел ца дахь, шайн хӀокху некъан дог лозуш волу, цо ма сийсара аьлла. Хьайн аз хийций, со шоьгахьара ву шуна, аша дуьйцург нийса хета, кхин цо ма ца баьхчи, вукху нахана буй хай. Цхьа муха дара «Спартак» кино чохь? Эца Красо иштта хьалаьцна болу пленникаш: «Кто Спартак из вас?» аьлча. Цхьамма хьала: «Я Спартак». А, хӀара Спартак каттира дуьхьал хьала. Цуьнан мел кхин цхьаъ хьала: «Я Спартак, я Спартак», вукхо: «Я Спартак», бохуш. Мел беш хьалаьцча, и Спартак мила ву ца хиира царна юкъехь. Цундела кхин хӀума дац, со чу веана, со шоьгахьара ву шуна. Аша бохучу реза ву шуна со. Дийца йиш яцахь, ахь эца нахана, а, нохчий буш, а то шу кӀезиг ду олу. Хала дац, голлац хийцина, кхин цхьа кхин а аккаунтс мукх веана, цхьа Америкехь волу, я Францехь волу, я Португалехь, я Колумбехь волу, цхьаьнгара иштта чу валийтахьа со аьлла дуй. Цунна объяснить дина, только хьо реза волуш. Аьлла, хӀунда тагана пича буттийла дац. Иштта ши-кхо дош эр дара аса. Со нохчи ву шуна, аша дуьйцург къобал до, шу марша догӀийла дуьхьарса. Марша догӀийла, маршалла ду шоьга аьлла, чу а ваьлла. Аша дуьйцург, со реза ву шуна. Кхин цо ма цу маршалла делча уже тоьуш ду цо, уже хаьа вайна. Кхин цо ма ци голлас хийций цхьа хӀума де, ша вуй хаийта, ша вуй хаийта баха стаг. Цхьа а къамелаш де ца баха, юьхьаш гайта а ца баха, хӀума а ца баха. И даже цӀахь волчунна де ца баха вай. Цхьа дуьне, Францехь волуш, Швецехь волуш. ХӀунда аьлча Швеци хьаяьккхина мел ю, хӀара гезли ю шаьш ду хой. И боьхалла яржош. А хӀокхарна гуш хир ду, хӀан-хӀа, шуьла моьттург хир дац. Нохчий кхетам бош бу нах аьлла. Цхьана агӀор хаийта баха иштта. Цхьа дуй, кхо дош аьлла, маршалла ду-кх шоьга. Хазахета шу дош аьлчи. А хӀокху чохь волчунна накъостий буй гуш хир ду. Хала дац и хӀума, и хӀума далуш воцуш волу стаг хӀун дийр ду ца хаьа суна. Кхин хала хӀума хӀотталахь, цо хӀумма а дийр дац. Иза и ца далуш, цхьа агӀо леха, и ала чу а хьаьнгара цхьа телефон, я немцо вала, я цхьаъ ца вевзаш ца хуьлу, иштта чу а ваьлла, ма дуй аьлла. Ахь аьлла вон ма дац, маршалла ду-кх шоьга, кхин ма всё. И после этого кхин чу ца ваьлча ма дац. Дуй хаийта. Нохчий дуй хаийта, нохчий кхетам болуш нах буй хаийта. Делахь, ветеран, со чу ваьлча, сан карах со долу цхьаъ вистхуьлуш, там хӀинца олу бохуш. Иштта дӀадоьду и концовка, там вист ца хуьлуш. О, канал что такое? Но вай кхетам дӀа ца кхойчуш цхьа сецош и хӀума дац, ну, сайга агӀор эр ду ас. Ца Ас хӀума вистхуьлуш, но просто цхьамма, шимма, иттам, 30-м, 100 таг карийна ваьлча, шоьгахьара ду шуна, хӀума ду шуна. Кхин хӀума дац, хьанна тӀера яздина комментарий ду, яздинчу иштта комментарий яздина, Дала аьтто бойла. Цхьа нохчий ду-кх вай, тахана тиша хьал ду вай, вахка даьӀна далахь а. Дала мукъ лахь, дӀанислур ду вай гӀуллакх, хӀара хӀума даима лаьттир дац. ХӀара нохчий карахь дац, хӀара хӀума, цундела ду вай тиша хьал. Нохчий къоман сагатдеш нехан карахь дац хӀара хьал, цундела ду вай тиша хьал. ХӀара дуй цхьа жимма яздичи дуй. ТӀаккха цхьа нахана ду хӀума, вукхунна деллахь бу-кх. Нах бу-кх вайна, дац, хӀара иштта. Цхьа жимма нахана буй хаийта, нохчий буй хаийта. Цхьаболчарна моьттур ду, хӀокху чохь вистхуьлуш берш цхьа время, хан яьлча вист ца хуьлуш, арх дуй цхьана хӀуманна тӀехь иштта цхьа кхерабелла, эцунна дац долу ма. ХӀокху чохь вистхуьлуш берш нохчий хӀуманна тӀехь бу, Дала мукъ лахь. Кхиниг чу а веана база, вай мохк чохь дош ду, вай дуй хууш ду. Цхьа кхечо чу а веана, иштта цхьа кхо-диъ дош аьлчи голас хийцина ду. ХӀумма хир дац. Нохчалла ма цхьа жимма дӀакхехьа дезаш дай. Дера ду, дера ду. Хьа дезаш ма ду. Хьо тӀе ву, дика ву бохуш валахь, значит, эцу стага ши-кхо дош ала лууш цалча, тӀаккха и олуш цалча, вукху наха шайн боьхалла дӀакхоьхьу. Шайна мегар ду, чекхдер ду шайн бохуш. И Сулеймановс ма аллара, тхайн луург дора, тхан гӀуллакх чекхдалар бохуш. ТӀаккха тахана а Европехь цӀахь эцу боьха хӀума, ша боьхалла дӀаюьйцу, чекхъер ду. Шу цӀа дахка а дахьар дац, шу лоьхуш ду, шу коьрташ дала деза, шу мунафикъаш ю, боьха хӀумаш ю, шу зударий хьийзо мегар ду бохуш, цаьрга къамелаш до-кх. Цундела шуна моьттург хир дац. Тахана нохчийн къам маьрша дац, охьатаӀийна ду. Маьршо ларъечу хенахь мича дара шу? Аьлла ду цхьа къамел дан, цхьа ши-кхо дош аьлча, дукха баха а ца баха. ХӀокхеран эхь яйна кхеран. Кхаьрна хӀун ду ца хаьа. ХӀунда аьлча хӀокхеран дино денене ладогӀа, ма ладогӀа, ла ма догӀа боху кхара. Дас-нанас яа а ца юуш, мала а ца болуш, хьо кхиийна волу, хьо воккха хила волавелча, эцу молле ладогӀа велча, тӀаккха хьайн денене ладугӀуш цалча ваьхьа. ХӀокхара юха цхьа да-нана деза аьлла, ца аьлла, цхьа хӀума а ца аьлла, хабарш ю уьш. И аьлла, важа аьлла, юха хьан гуш ду-кх вайн дуьйцуш? Денене ла ца доьгӀча, цунна хӀун хуьйр ю хӀума? А? Дас-нанас вон хӀума хьоьхур ду берана. Цундела вай цӀахь хӀокхаьрга ладугӀу дела, хьуьжже дӀалуш ду-кх бераш, школе а ца ло, хьуьжже ло-кх дӀа. Эцу хьуьжжехь кхуьуш долу бер цунах уже нохчий ца хуьлу цунах. И Ӏарбойн туьйранаш дуьйцуш дӀалела и бер. Цо нохчийн гӀиллакх ца дойзу, хӀума ца дойзу. И ду-кх вайн тӀехь хьоьгуш къа. Эцу гӀазкхийн Ӏед ду, эцу бусулба дин цара лелош. Сире просто ца бахана нах, хьежийна бу уьш дӀа, цхьа наха питаш юттуш. Доьзал а эцна, цхьа а ур вац тӀом болчу. Тем более хьан махка бац, вуно генахь ю, туркаш чекхбуьйлуьйтуш, чу вахийтора, юха ца валийтора, чу вахийтора. Уже хӀун ду хиъча, юха бахка йиш йоцуш Ӏийна и нах, и зударий, берашна. ХӀара дӀавахана валар, ша бича вен дац, ша хӀара корта боцург дӀакхаьчча, шена моций, ахча доьзал хӀун дийр ду цо? Хьоь хьайн волавалар позицияшка дӀахьажо, хьан зуда бер йоккха дизан ду. Хьо вийча хьан зуда кхечуьнга маре дӀалуш ю. И маре реза яц, хьо довольствие дӀаяккха олу. Хьо кхобур яц, и кхин мича яха еза, хӀун еза ца, ши, юха цхьана Ӏарбочо хьийзайо и цунна, кӀел а юьжуьйту. И ду хӀара вайн коча духкуш, кхин дӀа хӀара лелор ду вайна, нах ца хилахь. ХӀара ма дийца бах, дера дуьйцур ду-кх, ша нохчи волах дийца деза. Бусулба дино дуьйцуш дерг гуш ду вайн и, бусулба дино магош дерг. Бусулба наха дуьйцуш дерг гуш ду вайн, нохчийн къоман вайна хааделла и. По истории хааделла хӀара къам кӀел а кхуьйсуш даиман. АӀузубиллахӀ, дуьйцур ду дера. Ветеран, дуьйцур ду. Вай синош мел ду, Дала мукъ дуй. Ца хаьа суна цхьана юхавалар нийслахь дуй, цхьа чӀогӀа ситуаци хила еза хӀара. Ну, юхадовла йиш яц. ХӀара дийца а ца дуьйцуш, нохчашна хӀара кхетам дӀа а ца кхочуш. Дала мукъалахь. И некъ дӀахьур болуш ду-кх вай. Цундела дӀа ду-кх, Дала мукъалахь дуй. ХӀара арабский дерьмо дуй, дӀа а хоуьйтур ю, хӀара муха ю, хӀун ду, нохчийн хӀуманна цхьаллиг цхьа отношение йоций, иза дӀахоуьйтур ду, хоуьйтуш ду, Дала бу хастам халифана. И долу ма-дарра дуьйцуш волу. Тахана хала делахь, записать делахь, ю, цхьа хӀара ца элик, сожа ца элик бохуш тахана иштта. Хала делахь цхьа вистхила хала ма, тахана цхьа обращение кечйина ас. Намо хьайна накъост хьавеача, со волчу верг, цунна чукхосса хаьа суна, ца хаьа, телефон лело ца хаьа, цунна чукхосса юьтур ю ас. Ас сайн дагахь дерг бах цига. ХӀара дуй, важа дуй, кхераме дуй, хӀара тӀехь. Делахь, харцо ю-кх. Ас цхьа а питаш ца бетта, дерг бах, стагана Дала мукъалахь чукхуссур ю кхин цхьа а. ХӀокхара буч болу питаш бу уьш? Питаш буч Ӏаш бу хӀара? Бакъдерг дуьйцу. Деш юкъара ахь бакъдерг дуьйцу хезча дуй, хьо кхераме ма ву хӀокхарна. И ду хӀокхеран дуй, слабый хӀума. ХӀокхарна питаш буч, хӀокхеран лицемерить дар. Лай амалш яц. Вай къоман сингаттам тӀехь аьтто лоьхур бац. Къоман бала буй цу тӀехь, къоман тӀехӀоьттина сингаттам буй цу тӀехь, шен хӀума дӀанисдан гӀертар дац вай. ХӀара тузикар санна, питаш еттина хьан а веана, тоьлла машен хоьхкуш лелар дац. Охкавелла. Хьо бала бош веана волу стаг волчу тера дац. Сразу хьан а веана тоьллачу машен хьо уже хьайн даа марзвелла цӀа хьан дууш Ӏийна стаг ву тузик хьо дика. Замдиректор хилла волу стаг хьо мерза дууш, хьуна кхузахь мерза даа луур ду. Хьо сингаттам а эцна веана вац, дог лозуш веана вац. Хьо цӀахь ца хила хьан дегӀе хьайн сингаттам хьан коьрта чохь. Маж бахьана долуш вара, серьёзно хӀума дац, маж бахьана долуш хьалаьццера аьлла, цӀахь Ӏийш йолуш хуьлу. Хила маж етта а етташ, хьийза а беш а, цӀахь Ӏаш бу нах баха меттиг хӀума а доцуш. Маж лаьццера аьлла, стаг чу, маж яра аьлла, стаг цӀахь чу вуллур вац, хьан маж хац хьо, Ӏедалехь балха болх беш лелла стаг ву, хьайн сакъоьруш, шен ваша шайн бассейнашкахула. Эца парилкашкахула шайн сакъоьруш, ночной клубехь гӀийла стаг хуьлуш вац, ночные волки. Цу юкъехь гӀийла нах бац, Ӏедал муьтӀахь болу нехан клуб ю и. И Залдостанов хьалаваьлла, Ӏедал уггар, и Путин и уггар уллера нах. Хьо эца клубехь хилла, хьо нормальный стаг волахьара, ночные волки клуб юкъе хьо гӀур вацара. ХӀунда аьлча и хӀун клуб ю хууш ду вайна. Мел йолу эца Крым хьаяьккхинчу и Крым церан ваьлла цига йолу пробегаш еш, делла нах бу уьш, мел йолу къобалш еш. Хьо эца клубехь ву, хьо церан политика къобал еш делла стаг ву. Ю хьан маж лаьццера аьлла, хьан мажан кӀезиг бала бу тхан, хьан лаьцна йолу маж юй? Аккха ваьлла хьо сеха, ца ваьлла. Шу санна нах хьан а езош ду. Цхьа маж яцара хьан ала, кхо чо бо саг. Кхо чо. Йо, и, ха, цинца маж хила я. Хьо шу ваьк доькуш, тхан нах эгӀа а беш. ХӀара Кутаев, Мутаев бух беш тоьаш бара шу кхин тӀе а хьовсийна. ХӀунда аьлча цӀахь болу молланаш царна тоьаш бу. Но не видят, что Европехь дуккха нохчий буй. Европе есть возможность, шанс. Аша дуьйцучунна ла а ца дугӀуш, хӀокху цхьа шайн адам хила дӀадаха. До институтехь деша, кхечанхьа деша. ХӀа, аша ма деша бах цаьрга, хӀа? Короче, хӀара Ӏарбойн туьйранашка ла а дугӀуш, балха ма гӀо баш. Кхузахь дуккха нохчий хьавена, тӀеваха хатта меттиг яц вайн. Консультационный цхьа а нохчий йина меттиг яц, чеченцаш буй до, тӀебаьхкина нохчий, бух болу нохчий консультаци, цхьа а адвокатский, цхьа а контора, цхьа а хӀумаш йиллина яц вайн. А мел верг дин хьоьхуш ву кхуза вина, до Англехь цхьа йоӀ. Дин хьоьхуш, ца оьшу вайн Англехь, Англе ваханиг цхьа хӀума галдаьлла хир ву, цига тӀелаца хӀун дина ахь? Цунна дин хьоьхуш ца оьшу. Хьан веана Германи тӀелаца, цхьа хӀуманца обратиться дан цхьа а вац, со тӀеоьцуш верг жуьгтийн адвокат ву. Бух нохчийн адвокат хӀунда вац, цхьа совет хӀунда яц консультацион. Закаев, хьо 25 шара Ӏаш ву хьо. Ам, эцо Масхадов ведда бара, ахь хьо ваийтина бах. Цунна уллехь Ӏелипаша лазийна веана боху, шу Ӏелипаша хьо лазийна а вац. Ахь ву бохучехь со ву хилларг, хьо лазийна вац. Шу питаш йоцуш кхузий хьа а даьхкина, нохчий дӀа ца догӀуш Ӏаш ду. Тага хӀун дан деза ца хууш, буьйш бу-кх цхьаберш дӀахьийза кхузера, цӀа хьийза, халла сом, ком гӀовш туьй, хьан веана хуьлу цхьа нохчий, доьзалца. Юххера депортировать ву, цунна хьан догӀу веза, хӀун ду ца хаьа. 25 шо хьалха хьадаьхкина долу шу хӀун дича, джихадаш дича Ӏаш ду шу. Вайн бале даьлла вай дина долу джихад. ХӀара болтунча, хӀара тӀаьхье Кутаев, Мутаев, хӀара до Турце ваххий, хӀара нийсо ю боху, Абу Хьамза оха баш кхуллур ю, ахь цхьа а ма кхуллур яц. Хьо хьаштох чу ван, ваха лур волу стаг вац, хьалагӀатталур бу хьан боккха эгца, эца гайца бац. И туьйранаш а юьйцуш, Аллах бац. Хьо цхьаьна кӀажа вахи, ялш ю. ХӀара нийсо яра ю иштта Ӏаш. До, цхьа хӀума хилча юха, эца туркаш гӀо а деш, до Идлибехь дерг чудогӀур ду шаьш аьлла. Шоьга Дала мукъ лахь, нохчий хӀума леладойтур дац. Цундела хӀара нохчий дӀакхачор ду, хӀара нохчий хӀума довзийтар. ХӀорш до къоман мостагӀий бу. ХӀара цӀахь берш, хӀара дин даржош, цӀа ца хилча, маьждигаш, вай маьждигаш хилла а дац, иза хьуьжарш вай цӀа хилла а яц. ХӀара Путинан Ӏедал ду, хӀара Путинца вай къам кӀелхьардаьккхина олу, кхин а яц а ечу, и дуьйцуш Ӏаш болуш. Эццал адам байина болу нах Путинца къам кӀелхьардаьккхина кхин а яц а ечу. Эхь дац. Къоман тӀехь лела. Нормально эца, цӀе нохчеца Ӏедалехь хир вац, цундела мел верг суьйли, муьлхачу къоман бу ца хууш нах бу эца, гӀазкхаша дӀахӀиттийнарш Ӏедале. Дера бу-кх, и къам хьийзийнарш, чубоьхкинарш, дӀахьийзийнарш бу-кх эца Ӏедалехь берш. Эца къоман бала бош бац уьш, уьш муха Ӏаш бу, гуш бу вайна. Хьерабевлла, до того хьерабевлла Ӏаш бу уьш. И бардачок чохь, и пятитысячный кехаташ ду, и топпаш ю, и йоьттира машенаш чохь, тӀоьрмигашкахь, киснахь, цара киснахь дика хӀума хьоьр яц, тӀоьрмигашкахь ахчанаш лелош бу и пятитысячный кехаташ. Царна ахча хӀун ю ца хаьа. ХӀорра Ӏенош ду церан, цхьа а проблема яц церан. Нах выживать деш бу. Эцу къен зудчо, къен зудчо аьлча, йоккха зуда ю, цо шен зарплата хӀунда эцна ду аьлча, телевидени хьаялийна вахана майранца. Чехий эцу Рамзан. Цо шен зарплата хӀунда эцна ду бах. Юха юьртахь собрание йо, юьрто цхьа баккхий нах ду, и кхахьпанаш ара а долу, яра баккхий нах аьлча, яра къанъелар, борш йоцург шу йохка. Ара а йолу. Цара, оха зудчо юрт юьхьӀаьржа хӀоттийна, тхан чӀогӀа дика юрт яра, хӀой, барт болуш яра, оха зудчо юьхь дера ца хӀоттийна, эцу зудчо. Аша хӀоттийра шайн юрт пайда боцуш яккха, аша кхана хӀун дийца дохку шу, баккхий нах, шу йохкаелла шу? Шу шайн доцу цхьанхьа зукъехь чов, молдехь чорпан кад хьалха билчу эц, цхьанхьа дахча эц хосуьйту кхойкхуш шу жалкхеш 100 доллар делча, даккхий деш лелаш деш цаьргара, хьа а оьцуш, дерриг хила айбанийн бу. Шу ду кхара къам юьхьӀаьржа. И зуда-м къонах хилла. И зудчун кхано вай къонах медаль лур ю. Къомах сийлахь йолу зуда аьлла, юй, аьлла. А шу дуьйцур ду вай, шу иштта йохкаелла лелаш яра бохуш, чорпан кад дац. Зуда майра вахана, майра чегӀа а веш, хьайн зудчун долу хӀунда ца, ва цо шен зарплата ма эцна, хьала хӀунда аьлча зарплатан шен зуда доьзал кхаба езаш яра и зуда. Ва хӀунда ца олу цо шен эца балха ара а юьллуш, ялш и доьзал кхаба езаш ма ю и зуда. Цо цундела бах шен хьал гуш долу дела. Хьо и вахана чегӀош ву, Рамзан. 1500 тӀемалойх чегӀо ву хьо. Хьо зударий чегӀий стаг ву хьо, тӀемалош. Хьо гича 1500 тӀемало вадар бохуш. Цара и зударий чегӀо боху ахь. Церан коча оьхку хьо. И ду-кх ахь лелор дерг. Хьуна гонахьа болчеран. Ма дийца бах, дийца деза. Ша нохчо валахь, дийца деза. Ас ве Ӏарбой туьйранаш, суна Ӏарбой туьйранаш ца оьшу. Хеза вайн, суна-м хьалха и туьйранаш дуй хаар, просто цхьа бух болуш Къуръан ца довзар суна, хьадис ца довзар, хӀокхаьрга дуьйцуш долу туьйранаш дуй-м хаар суна. ХӀокхаьрга хьадис дойзий вайн, аяташ дойзий вайн, ой, хӀара-м вообще кӀур ма бу, хӀара-м эхь ма ду. ХӀара нохчо дохуш хӀума дац. Тера ца доху, соьца-м ца доху хӀара. ХӀунда аьлча со гӀазкхашна вахкавелла вац, Ӏарбашна вахтеш вац, соьца ца доху. Я шоьца ца доху. ХӀунда аьлча шу нохчий ду, со нохчи ву, вай ца доху хӀара. Велиса. Ветеран, хӀо хӀумано ду яра, арабский яра, дерьмо ю яра, Ӏама а йина ду и уже. Вайн кхетам хьакхачийна кхокхар дуй, лаахь а, ца лаахь а, вай Ӏамо дезаш ду яра дин. ХӀара борш доцу, чохь мел дерг ду йоккхера. Пайхамаро мел лелийна, эцу Аллахо сопутствовать мел дина долу хӀума а дуй, цхьа адамалла доцуш. Тахана кхетта-кх вай, хиъна-кх вайна хӀара хӀун дин ду. Цхьана дас дуй, хӀокхахь хӀара къобалда, хӀара адамалла дуй, хӀара Делера дуй, аьлла дуй, хӀума доцуш. Хиъна-кх вайна хӀара долу хӀума муха ду. ХӀокхара шаьш хаийтина-кх вайна. Мел адамалла доцу хӀума. ХӀинца кхин эца Тузикех лаьцна а лууш дара суна хӀара. ЦӀера маж лаьций, хӀара лаьций, вож лаьций аьлла дуй хьавеана хӀокхе. Хьажахь, шеф ву хӀокхунна, первый дуй там этот, наблюдатель дуй по электронным связи дуй по Чеченской Республике. Любой меттехь хӀара сан помощник ву, кто на него посягнул аьлла дуй, хӀума аьллачул тӀаьхьа дуй, Кадыров цхьа адам дуй, хӀума ала дуьхьар доцуш дуй, там ФСБшник дуй, который надзиратель дуй, поставленный дуй, России. Хьоьхь нохчи винарг хьан да-нана ду, соьхь нохчи винарг сан да-нана ду, со дас-нанас кхиийна ву. Суна сайн дас-нанас дуьйцург ладоьгӀна ас. ТӀаккха баккхийчара, гонахьа болчара, иштта лелаш хьуна гӀиллакхаш го, хьуна хьайн дас-нанас хьоьга. Соьхь нохчи винарг и, хӀокхаьрга чу кхоьссина, йолли цхьа Ӏарбо хӀума юй, зударий духар а дуьхьа, гӀамаршкара. Цо вина вац соьхь. Цо хьехам беш хилла вац соьхь нохчий. Но ас цунга ладоьгӀча, суна дас-нанас хьех долу, соьгара нохчалла дӀадер ду, хӀунда аьлча цо Делеге ла ма догӀу бах. Цунга ладогӀа велча, дӀаволу-кх со нохчи ву. Цара вина ма вац. Со Ӏарби махкара ма вац, гӀамаршкахь Ӏийна ма вац. Церан гӀиллакхаш дуй суна, Филистин цхьа Ӏаьрбо ву, со нохчи ву. И Ӏаьрбо кхиъна волу цуьнан да-нана дуй, гӀоли ду эр дац ас. Сан да-нана ду, хӀунда аьлча аса Ӏаьрбочуьнгахь цхьа а гӀиллакх дац, гӀуллакх дац. ХӀунда аьлча цуьнан да-нана иштта хила гӀиллакх гӀуллакх доцуш. Цундела иштта гуш хуьлу Ӏаьрбой. ХӀунда аьлча хьайн да-нана гӀоли хета деза-кх. Хьо церан хӀумаш хьалеца гӀерташ валахь, хьан да-нана ледара ду-кх. Айса Ӏаьрбочо хьехам беш ву баха йо, хьан да-нана ледара ду, хьо нохчи волу дела. До Ӏаьрбочун да-нана гӀоли ду. ХӀунда аьлча уьш бусулба, цаьргара хьадаьлла а ду, дин царна довза а девза, мел дерг хаьа. Уьш гӀоли бу, хӀан, дац, дац. Хьан да-нана дукха гӀоли. Хьайниг, сайниг, окху чохь болчеран. Эца Ӏаьрбочул. И бусулба вара ваьлла гӀоли хуьлуш ду, хӀан, дац, вайнаш ду гӀоли, хӀунда аьлча гӀиллакх гӀуллакх вайгахь долу ду, девза дела. Уьмаш гуш ю кхунна, мел гӀиллакх ду, дац цаьрга, гуш мел боьхурш. Хьадисехь церниг гӀоли ду-кх церан да-нана. Церан гӀиллакхаш ду-кх гӀоли, дера дац-кх. А ду бахий ахь, значит, хьо уже нохчи вац. Хьоьхь уже нохчи хир вац, ахь цернаш Ӏамор ду, церан хӀумаш тӀелоцур ду, ахь церниг ду бахь дика. Магомед гӀоли ву баха ахь хьайн ден-ненан вац, хӀун ю, мила ю ца хууш, гӀабаршкахь цхьа нах хьийзош, зударий, бераш духкуш, кхоьмцалчий Сафия хьийзайина. Цуьнан майра дама, и мел йолу хӀумаш дели нах бац. И хьайн ден-ненан гӀоли ву баха ахь, аккха хьоьхь нохчи хир вац. И боьха хӀума гӀоли ю бохуш волу. Юй хууш боьха хӀума, вай тӀетаьӀа нах хьийза, байа а бой, хьанал хьарам ца къаьсташ. Кегий бераш хьийзош, делла йолу хӀума яц. Суна цхьа Ӏаьрбочо хӀара дика стаг ву шуна аьлла, навязывать ву-кх суна. ХӀара ву шуна аьлла, дац, не, не, ахь суна ца оьшу, шайна витийча, и Магомед вац, шу ву-кх и. Шу стаг ма ву, тхан вац. Уьш чу ца битина, Ӏаьрб тхан дайша чу ца битина, уьш хьалха. Уьш вуй хууш. Шу стаг ву-кх, шайна витийча, шу гӀиллакхаш ду-кх цо лелийнарг. Тхан цхьа а хӀума ца доху, тхуна и мила ву ца хии. Цхьа а гӀиллакх цхьаьна ду, я мотт бац, цхьа а хӀума вида яц тӀехьаьжчи. Цо лелийнарг нохчашна товш дац, цо лелийнарг лелийча нохчашна эхь ду. Уьш ца лелийна цкъа нохчашна, и хӀума лелийча тхо нохчий хир дацара. Ала нах бац-кх вайн юкъехь цхьа. Дин дойчий сабар делла, хӀара иттаза дин дойуш вара со. ХӀара боьхалла, хӀа, оха лелор яц ца олу-кх цаьрца, диспуте ваьлла, шу боьха хӀума шу ца олу-кх нохчашна. Наоборот, цига дӀа а оьхуш, меже ваьрара хӀумаш. Юха верблюжий моча а муьйлуш, церан дӀалелаш ю. ТӀаккха царна нах ца хета нохчий. Шайн боьха хьакха дуй, там шайна Ӏаддитонаш тхуна а ца кхоьруш. И ца ала, ца алалой, и ду-кх, и ду. И ала, цхьа жимма доьналла деза, яхь еза, тамар борш доцу. Кхара мел лелийна долу хӀума от Бога, Делера ду бохуш дуй, хӀинца АллахӀ Дела ала болабелла хӀорш. АллахӀ Дела дац, АллахӀ боху сутунёр юй, тӀаме Мухьаммад стаг йоцу хӀума. Арабский. Нохчий цхьаллиг цхьана хӀуманца догӀу. Цкъа бен вехаш вац, кхидӀа хир дерг дан ца хаьа, Дала хӀокхарна-м, Ӏаьрбашна-м дийцинера и туьйранаш. Вайна ца хаьа, вайна и туьйранаш ца дийцина. Дийца дезаш хиллехьара, вайга и туьйранаш дийцина хир дара Дала вайга. Ӏаьрбашка дийцина дац Ӏаш, вайга а дийцина хир дара. До Ӏаьрбаш хьадаллалц хьоьжуш Ӏийр вацара Дела. Ӏаьрбашка дӀа а делла, цара хьакхаьчча бен вайна хаа ца хууш. Вайга ца дийцина. Суна цхьа хӀума хаьа. До дуьнен чу хир дерг а ду, цкъа бен пока хьагуш долу хӀума цкъа бен вехаш вац. Велла, эцу туьйранаш ваха а таьӀна, пайда боцчу а ваьлла, вехачул-м вообще ца вахар волий ду. Иштта пайда боцчу а ваьлла, бӀешарах вехачул а хаза цӀена нохчий къонах а хилла. Ӏарбий къонахой бу бохуш, церан и цхьа гезарий а ца хестош, царна ваха а ца теӀаш. ХӀара ву къонах, хӀара нохчий хилла-кх хӀара. ХӀара цӀена къонах нохчий бала а болуш. ХӀара ву-кх гӀиллакх долуш, мел гӀиллакх дара хьуна тегехь бохуш. И дийца хьо йиш йолуш вацахь. Цундела вай тагга хьалха бац тезетахь, тешалла долчу хӀара даг дика таг вара. ГӀиллакх дара къахетаме вара, дика лулахо вара хӀара. Оьшучу ма накъост вара хӀара миччахь хенахь, хӀокхунна тӀе водар со, цхьа хӀума оьшучу хенахь кхечунна тӀе ца воьдуш, хӀокхунна тӀе, хӀунда аьлча хӀара накъост вуй халкъ дела, хӀокхунга алара ас олуш дерг. ХӀокхунца дагавалара со бохуш. И тешалла ца ду-кх вайн цӀахь. ХӀинца вай тешаллаш ду хӀара цхьа молланаш, яра яккхий нах йохкаелла. До чортанаш юьйлаелла до и, до Хосавюрт дара, и тобанаш дӀакхойкху цаьрца и. Хьалхавеллаш ву. Тхан юьртара дӀакхайкхина гина со, по 100 доллар луш, Ялкхе йоьлхуш, Хосавюрт йоьлхуш, кхеча шера йоьлхуш, Гермчиге дӀаюьйлаелла еш хӀара тобанаш продажный дуй. Тешаллаш эцна хӀун тешалла ду? Цара шайга аьлларг ду-кх. ХӀара таг бусулба таг вара. ЧӀогӀа бусулба стаг вара, бусулба нах безаш, ва ламазаш деш, вай дӀавала. Бохуш дац, цхьа нохчийн хӀума ца дуьйцу, гӀиллакх гӀуллакх ца дуьйцу. И туьйранаш юьйцуш Ӏаш, тӀаккха и тезет волчу цаьрга ла ца догӀу. Дела, хӀара хӀокху нахана тӀаьхьа а хӀоьттина лелийла ма дац. ХӀара гуш бан ю Ӏедал беллалой яц уьш, гуш бан ю стукачаш. Уьш ю-кх вай цӀахь управлять деш, цара ду-кх вай дӀалелош. ТӀаккха вай нохчий хир, цхьа жима дуьхьал вала, хьайн ницкъ бац, сабар деш. Кхуьнан дац аша дуьйцург ду. Ас баьхьа мовлид, и марханаш достчийн, ас баьхьа. И кӀур гагой, и юьртара дӀавалар-кх со. Это чтобы не участвовать. Цхьа нохчийн гӀиллакхехь хӀума ма ду иштта, цхьа нохчийн гӀиллакхехь цхьа аккурат хир дара. Но уже лелош долу до того пайда боцуш долу борш доцуш даьккхина мел ду нохчийн хӀума дац. Вот цхьа внутренний протест хила, цхьа протест хила ма еза, ара а ваьлла, хӀума дойла яц, внутренний дела. Кхуьнан дац, йистхуьйр ву-кх, аса хӀара одобрять ца до, со йистхуьлу. Кхин дан хӀума дац, хӀунда аьлча Ӏедал хьан хьуна нах бац реза хуьлуш. ТӀаккха хӀун ду, отойди дийр ду-кх, ас сан даго къобал ца до, тӀаккха йистхуьлахь, бан йистхуьлу-кх хьо. Ахьа нахе дийча, эца наха тӀе ца ло, цунда аьлча эца и адам цара вахьтаӀийна уже. ТӀаккха хӀун дан деза, цхьа йистхуьлу-кх хьо. ХӀокхахь йистхуьйр ву-кх. ХӀокхеран бархӀанаш дастар, хӀокхеран тешалш яр, и шок хьекхар, мотт хьекхар, юха гӀала цхьа мас яхьий, пайхамар мас ю, говр мас яхьий, хӀокхе гӀур вац со. Кхечара хӀара дийр дац ас. ХӀара халкъана тӀехь лелош новкъа хуьлу. А дан хӀума дац, а хӀун дийр ас? Хьай цхьа внутренний протест хуьлу, йистхуьлу-кх. ХӀара целенаправленно къоман тӀехь лелош хӀума ма ду. ХӀара Тузик, хӀара Кутаев, хӀара Мутаев, хӀара бух йолу Закаев, Сулейманов, хӀара Абу Хьамза, хӀара Нийсо, хӀара хӀумаш мел шо кхуьуш, цхьа къоман бал болуш хӀумаш ма яц. Къоман бал балахьара, эца Абу Хьамза, къам маьрша доккхур ду вай. Вай къам хьийзийна, эгӀийна, тахана эгӀош ду вай. Да, вай АллахӀ базнаш йийр ю. Тузики ваша вай цӀа а дахана, гӀазкхи дӀабахча, Нохчийчуьра кхидӀа халифат кхуллур ю вай. Ша хӀун юьйцу цара, эца къотӀалгӀайно мана? Иштта иш ваккха лоькхуш, лелаш вай, яа юуш, мала болуш Европе хьаяхкина. Проституткаш дуй. Цундела бара аса ме Тузик-музик бохучу хӀумано цунна прямой смысле там это начальник, который по Чеченской Республике, там массо а хӀуманна тӀехь и по связям, дуй, первый человек был. ХӀокхунна маж лоьцуш дуй, там мила ву и, Кадыровс, и хӀума а доьцуш дуй, там это ФСБшник. Как это он допускал там это? И дийр ду аьлла ца хета суна. Ничего себе там это. Генерал ФСБшник, там это, по связям по Чеченской Республике, ему помощнику там это, маж тӀера лоьцуш дуй, угрозаш еш, он не мог там это, там больше оставаться. Цхьа дерьмо ю-кх там это, цхьа бакъ доцург дуй. Это там ФСБшник там цхьаьллиг цӀа дуй, цунна дуьхьал дуй, цхьаьллиг цӀа. Дас хӀума эр дац, эца нохчийчун Кадыров гӀад эр дац, хӀунда аьлча сами они там под ФСБшникам сидят, там это, цара бохург деш, цара аьлларг лелош, хьабохуш болу. Как он, этот человек из ФСБшника, там за бороду взял, там отвели Ханкалу, там это, вообще цхьа нийса ца доху хӀинца данный момент, хӀинца эвле волавелла, иштта эвлеш. Возможно, это же вообще там невозможно это всё делать. И непозволительный хӀума ду-кх и там это, любой случай, один звонок, там это, сразу там это на кол посадят в то время и Кадырова, и кто это сделал там, кто схватил, там, это, брат ву, кузен ву, это, Ислам ву, Муслим ву, мила ву и церан. Короче, цхьа Неправдоподобный хӀуманаш дукха дуьйцуш дуй там аьлла. ХӀинца сегодня мы это просто ойла йича, иштта положение хуьлу кхин. Ну, кхечара-м и Грузия, и спецслужбаш, и ойла йина дуй, там, послать йина дуй, уберись отсюда, там, чтоб нам проблема не было, аьлла дуй, дӀахьажийна и. ХӀокху хьакхаьчча, всё равно наши хӀокху со хилла дац цунга ладугӀуш, и хӀара цхьа идеологи, цхьа цӀера хьа а ваийтина, эцунна ойла йина яц аса, там это. Просто думаю, что хӀокхахь цхьа хӀума дуьйцу кхо, кхечахь там цхьа хӀума дуьйцу кхо, и неправильно. Наверное, иштта цхьа программа хир ю хӀокхеран бохуш. Дац иштта, цхьа ойла еш, оказывается, это система хилла хӀокхеран шуй. ХӀокху чу хьабаьхкинчарна ду иза. ТӀаьхьабахкийтина уьш, галбаха кхидерг. Ну, тахана-м кхетам со хилла иштта, со кхетам хьакхаьчча. Я вообще думал, там иштта цхьа программа хир ю, цхьа ойла хир ю, а чё к чему, аьлла иштта. ХӀума ойла ца йоху аса. Ну, таханлерчу денахь иштта, хӀара бусалба динехь долуш долу хӀума, цхьаболчара иштта ойла еш хир яц хӀара. Вай дин, вай гӀиллакхца, вай гӀуллакхца догӀуш ма дуй хӀара бусалба дин бохуш, дац иштта Ӏаш хир бу. Сайн хеттарг бохуш ву со. Но вай гӀиллакхца царна догӀу цхьаьллиг цхьа бусалба хӀума дац, цхьаьллиг цхьа. Вообще, цаьргахь гӀиллакх, гӀуллакх дац, рабаш лело, бохка эца, долу хӀума долуш йолу, досудного дня и законаш, и до сих пор ду церан. Это вайн европейский цхьа ценность, цхьа правовые дуй, законаш царна дуй, сталкиваться а дина, и хӀума хаа а хиъш, даже российский хила, и да, там тоже этого рабовладельческий и хӀуманаш давным-давно это прошлое, дуй, диссана хӀума ду, кхин цхьа догӀуш дац. Но по исламу это до сих пор это долуш ду, и там у них это всё по закону, у них первые возможности, они имеют право это всё, это возобновить там всё. И хӀунда аьлча керста пачхьалкх тӀехь болчу нахана, шайн до хӀума доцучу нахана, субханаллах бохуш Ӏа уьш. Когда у них возможность будет, они будут всех и рабов, и это всё у них по судного дня, ясен их религия, там, по сунне Корана, уьш къобал ца дита ца бовлу уьш. Поэтому эти люди опасны. Нохчашна хаа дезаш ду-кх там. Чеченцы никогда рабов не насиловали, ни это не держали там. Бусалба динахь ду, и Мухаммед это держал, насиловал, грабил, нападал. Это по исламу это догӀуш хӀума ду. Исламехь дац, хӀара дац, важа дац, баха. Нет, есть в исламе. Мухаммед никогда ни одного раба не освободил. Даже он против был рабов, там это освобождение, там он ещё там это, кто-то там освобождал, он ещё там не то что освобождал, это брал его и ещё продавал там это. Положение себя. Мухаммед был конченным человеком, там, что пророк ву бохуш. Дуьйцуран ву аша. Никогда не то, что пророком, это был чудовищем там. И хаа дезаш ду, бусурба бу бохуш болу нохчий нах буй, там и пайхамар ю боху, и мудда къобалъеш волчун, и хаа дезаш ду. Не какой-нибудь пророк. Это Аллах был конченый там. И этот Мухаммед тоже. Это идеология там, этот аморального араба. Цара яздина идеология. Но вот эта идеология чеченцу не подходит. Или и бош доцу адам хила дӀадаха дезаш ду, или и нохчий хила дӀавоьду. Он должен знать, что это неприемлемый хӀума. Со ас сайн кхетам эли. Так, Дела маршалла хуьлда, дика ву со. Мила, Орднунг. Со ахь бохучух дика ца хезира суна, юха ала хьалха делахь. Аса бусурба дин до подвал чохь латтош, иштта нохчо хила везаш ву-кх хьо, вуй, бусурба дин подвал чохь латтош, нохчийн дуй, наверху, на Ас подвал чохь хӀумма а ца латтадо ас, вуй, иза, и цхьадолу хӀума иштта сайна, цхьа нохчийн кхетам чухула лоне чекхдаьккхина, нохчийн кхетам чухула чекхдолуш дерг леладо ас, чекх ца долуш дерг ас тӀе а ца лоцу, суна и бакъ а ца хета-кх. Эцу подвал чохь Ӏаддуш дуй ахь? Подвал чохь. Нохчийчу дохуш долу хӀума, доцуш долу хӀума эцу подвал чохь Ӏаддуш ду-кх ахь, дуй? Нохчийчуьнца, нохчийн Ӏадаташца, нохчийн гӀиллакхаца, нохчийн оьздангаллица догӀуш доцуш дерг. Ас ша долччохь Ӏаддуьтуш ду-кх, и миччахь делахь, подвал чохь делахь, подвал чохь дуьту ас иза. Пустынехь делахь, пустынехь ша долччохь кхин трогать ца деш. Ӏаддуьтуш ву. И ду-кх самый коьртаниг, и ду-кх самый коьртаниг. Дала сий дойла хьан, Дала. Дала къинхетам, Дала аьтто бойла, кхин и ду-кх вайн. Иштта ахь ма боху, и лечи, и дац, нормально, да? Ну, хьаболчеран хьекъал. Бойсар, Бойсар, гуй хьуна чу аз хан ял уже барт хоьттуш бу вега. Хьо дӀавайнера. Со, вуй, иза араваьллера со и. Нервный система баш дика яцара, с катушек слетать йинера ас. Цхьа кӀира ду со шуьра хьаллатийна. Хьо хӀун дехку, Альбурак, лара вуй хьо? Алхьамдулиллах. По воле Аллаха двигаемся. Дика ду массо а. Дала дика хуьлийла. Со дени нокхуша цӀехийча хӀокхун шен ас ца доьзна меттахъун. ХӀа, со ма лечкъаш ма вац, дени хьалха хилла, дени со ву, Бойсхар со ву, со лечкъаш ма вац. Ша массарна вовзуш ма ву со, везар. Ара сан. Дукха яра хьо ханзанца. Цхьа кхо-биъ бутт бара со кӀуьра йоккхучу хьалхачу. Девнаш яра, кӀузий яра, кӀорда дина уже. Я со нахаца ца мага, я нах светаца ца мага, цхьа лартӀехь дац со кхаьчна. Шимма садоӀа деза аса, араваьллера со. Делахь, мичча кхаьччи, мичча а дичи, хьайн хӀуманца бен, а самукъанца долу, а кхиниг. Цхьа мел дара ас маршо. Олийр ю ахь. На, весо. Нохчийн хьастош накъостий безара вайн, хӀунда аьлча нохчийн хьал Дика дац цу даьлча нохчийн къам пачхьалкх яц, маьрша дац, бусулба нехан шайн пачхьалкхаш хӀума ю, уьш вуьйр, шайн хӀумаш леладар, цаьрга шайн тар ца балар, церан хӀумаш ду уьш, вай церан хӀумаш дуьйцу. Вай хӀума нисдан гӀерта деза тӀаккха. Нохчийн хӀума дуьйцуш хилча вай дика хир дара, нохчийн сингаттам, нохчаш. ТӀаккха цхьа хӀара 1,5 миллиарда дийца учёныйш бу церан, и Коран мел долу церан ду, церан пачхьалкхаш ю, у них даже организацияш ю церан, Лига арабских государств. Мукх ялх шайн хӀума, Ӏарбойн хӀума барт ба, шайн лаахь халифат кхолла, арабский халифат, Ӏарбой бу именно арабских стран. Шайн лаахь шайн халифат, Магомедов бохуш халифат кхолла еза цара шайн лаахь. Это арабские страны. Организация исламского сотрудничества. Мусульманский стран, 50, цара шайн луург дер, вай нохчий эца юкъахь дац, я Ӏарбой дац вай, эца организацияхь дац, эца сотрудничество юкъахь дац вай, вай маьрша дац. Эца да, дуй, сагатдер шайн хӀума. И цхьа а царах вай къоман бала хила гӀо дина, цхьа хӀума дина нах бац. Цара эца Аль-Каида, цара цхьа соьмаш доьлча, эмир Катар ва, цхьа тӀеман къуккхи санна, вай до туркаш санна, использовать, вайн цхьа до тӀемалош дуй, шаьш бохучарна бен цара яхьаш луш дацара. Цара и динарг гӀо ду баха, хьо цхьа юкъа ваьссана, хьо кхидӀа летийта, сом дала не. Ца оьшу вайна церан хӀумаш дац. Цундела нохчичо шен нохчийн хӀума дийца деза. Шен нохчийн хӀаллакь хила деза, шен хӀуманна сагатдеш хила веза. Ӏарбойн хӀумаш дуьйцуш, цара шайн Ӏарбоша дуьйцура шайн хӀумаш, царна микаш ду уьш, нохча ца мега. Шайн хӀума лардан деза нохчичо, и го-кх суна, ша нохчи валахь. Ӏарбоша шайниг лардер, церан и боьхалла суна ца оьшу, хӀунда аьлча и церан боьхалла, церан истори сан къомаца цхьа вообще цхьа хьакъ делла хӀума дац церан. Церан истори, хӀунда аьлча и церан истори ца езаделла, вай нохчаша дуьхьал тӀом бина, аракхоьссина церан истори. Уьш аракхиссина. ГӀиллакхаш, гӀуллакхаш цхьа а ма дохуш дац. Цхьа хӀума дац. ГӀо, цхьа седьмой векехь вай дайшна уьш муьлш бу гина, уьш хьан баьхкина. Уьш муха баьхкина гина, шайн дозане муха кхаьчча. Тхо маьрша дохуш ду аьлла баьхкина бац. Я гергарло кхийдош, цара хӀун гергарло кхийдор ду? Вовшийн чу баха йиш йоцуш болу нах, хьоьца хӀун гергарло дохьуш бохур бу уьш, представьте шаьш. Хьайн ден вешин чу ван йиш ца хилча, хӀун гергарло? Нохчаша хьан бохуш хӀун гергарло кховдор ду цара, шайн хӀума доцуш бу. Ца оьшу вайна и нах. Нохчийчуьра и аса бан, Дала мукъ лахь, и дӀалаллур ду вай. Но шен чохь луучо шен ламаз дара, хьо чу а вахана, ахьа ламаз хӀунда до бохур дац. Доигна цхьа хӀокхара и, уьш Ӏедале гӀерта дуй дин, и хӀунда Ӏедале ца гӀертача, и дин дӀахедир долуш ду. Адам дуй давить деш, питаш буттуш, баьжгаш дира. Дац и адам эгӀош ца хилча, и тӀекхуьуш долу чкъор цаьрга эгӀа ца дича, цаьрга тӀехь хуьттур бац, хӀунда аьлча нохчийн юкъехь нохчийн хӀума дуьйцуш хилча, хӀан-хӀа, нохчалла вахьа а таьӀна, и маьжгаш, Ӏедал, бусулба вац, вен ву хӀара бохуш, ницкъаш ца лелийча, и дин дуй Ӏедалехь ца хилча, и дин ша дӀадер ду, хедир долуш ду. Ницкъаш латто дезаш ду къоман. Цхьаммо тӀелоцур долу ма дац. Шен лаахь чохь дер ламаз. Но ара а даьккхина, хӀара оха тхо ламазаш дийр дарий, мел хьийзор ду, хӀан-хӀа. Шайн чохь дер. ХӀунда аьлча ахьа чуьра араваллийча, хьан коча вогӀу. И хьан коча вогӀур ву. Ца оьшу нохчийн юкъехь. Хьан Ӏарбо хилла, хьан лаахь цига дӀа а ван мегар ду. Эца верблюжьи моча а молуш, иштта дӀахьежо беза. Цига вахте оьхуш дуй шу, еза меттиг ю бахьа, тӀулгаш ахча вовшах тохарца. Цига хьан а ца дохуш. ДӀа а мегар ду, хьан гӀерта а ца оьшу. Дика бахка бу шуна, безаш бахка, цига дӀа а бахана, Ӏаш бу-кх вай, деша а оьшу, цига квартираш а оьцуш, Ӏаш еза меттиг ю бохуш. Съёмкаш ю-кх. ХӀокхахь эцна ша. ДӀа Ӏийр ву-кх цига. Хьайн Маккахь Ӏийр ву-кх хьо, Мединахь еза меттиг ю аьлла. Хьан гӀерта, вообще обратно оьшуш ду аьлла а ца хета суна, нах бац. ДӀа Ӏа беза, нохчий бац. Кхетам нохчий бац. Уже мозг, всё, уже. Мозг я яц.